Agbamyɔkpɔnnúmɛtɔ́ kpɔ́ntɔ́ Édɛ́n TV sín hɔn tɔn, é ka ná cɛ ná likplikpo mitɔn ɖó lǒ ɖó ná mi tɛgbɛ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ ayájijɛ kpódó joie mɛ kpó ɔ́, é ján mɛ mi lɛ́ɛ nɔ tɛgbɛ sɛ́nu mɔ̌ é jɛ ɖó bɔ é gɛ́n ma gán ɔ́ bɛ yí ɖe. Ongɔgí ɖɔ é ná wɔ vɛ nɛ́ mɛ ɖě wá sɛ́nu mɔ̌ é jɛ nú agi ɖɔ ní nya mi nɔ ɖó é ma gán bɛ yí ɖe vɛ nɛ́ é gɛ́n zɔn tó lǒ lɛ́ kpá nukɔn kpódó joie kpó nǔkiko kpó ganjí sɛ́n ɖě bɔ é jɛ ɖó bɔ mi lɛ́ɛ nú lɛ́ gí gán mɔ̌ ɖó yí xo. Un ɖo ɖó ami tɛgbɛ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ ayitɔ́ gbɛ ní ɖó mi lɛ́ɛ ɖó ayitɔ́ zǎn ma kpé ayitɔ́ nɔ ma jɛ wa zǎn ma ga jɛ we jí wa mi vo fɛ. Sɛ́n ɖě mɔ̌ é jɛ ɖó nu mɔ̌ é gbɔn nɛ́ bɔ gǎn lɔ xo ɖó yí xo, bɔ gǎn mɔ̌ ní bɛ yí gblagada nǔwiwa mitɔn gblagada ɔ́, gɛ̌n tɔn nɔ yí xo nɛ́. Bɔ égbé ɔ́, mi gɔ́ wá sín nyáwán ɖé kɔn kpanyawun. Mawu ɖíe, walayi, yɛhwe, Saint Michel. É ma ɖó anya ná ɖo asán ɖé go ǎ. Mi vo fɛ ɖɛ tɛn mitɔn mɛ tɛtɛlɛtɛ, ɖó mi mɔ ɖɔ mi wo ɖó sɛgbla mitɔn week-end mitɔn ɖu ganjí bɔ un wo jɛ gbɛjɛ gangbe. Mi ɖo mi mɔ bǐ pátápátá, mi ní gba ná ɖɔ ma mɔ ǎ. Bɔ mi lɛ́ nú lɛ́ gí nú mɔ̌ nǔwiwa lɔ nya gbɔn. Toxo ɔ́, mi nɔ zé wá cicɛ mɛ bɔ un nɔ ɖi awu ná vun awu nú mɔ̌ jɔ ɖo to lɔ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi nɔ vun i. Égbé tɔn é ná gbɔn vo ma ná vun sán ɖé go ǎ. Mi dɔn, mi dɔn ati kpó mi dɔn. Un sɛ́ wá nǔkpɔ́n lɔ gɔ́n. É lɔ wá nya gbógo dɔ̌ mi gí kpɔ́n ɖɔ mɔ̌ ɖɔ nú nyɔ́ ɖěvo ɔ́, é ná zin agede. É ná zin agede ɔ́, égbé ɔ́ mi ná kɛ gbado. Mɛxó lɛ́ɛ sín onumɔ́ ní otín ɖɛ gbɛ gbó hwenu, bɔ è nɔ ɖɔ ofa ɔ́. É go mi nú kpán kɛ dó bɔ ɛdú dɛ́ jí ka mi ka nú kpán kɛ dó ɖo fa sín akpá we. Mi ná kɛ nú gbado ɛdú mɔ̌ è nɔ ɖɔ túlá dó lǒgbe. Ɛdú gín ka dɛ mɛ ɖé ɔ́, nɛ̌ é ka ná nɔ? Nú tɛ́ ɖé mɛ, étɛ́ è lɔ túlá dó lǒgbe? É ka nyɔ́ mǐ glɔ́ fakantɔ́ kpableba ajidlantɔ́ ɖé mɔ̌ ní kán, un dó wa nú gín ɔ́, é yí mì ahɛnsɛ́ tɔn, bɔ bǒ kɔ́ nɔ só dó kpá. Mi vo vɛ ɖɛ tɛn mitɔn ná mɛ. Atakín jɛ afín títí kɔn. Ɔjɔxá lɛ́ɛ bǐ ɖé mɛ ná kpé gbangbo sɛ́sɛ́ mɔ̌ é jɛ xɛ ɖó. Bɔ lǒ ɖɔ tɛgbɛ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ é ma yi lɔ có gé ɖó lɔ̌lɔ́ dó ayǐ zɔgbe bɔ gbɛví ɔ́, é lɔ ɖó é tɛgbɛ bɔ mi lɔ gí ɖɔ jɛ godo ná tɛgbɛ mi lɛ́ ɖu gidɛgbɛ mi nɔ mɔ̌ ní jɛ godo ná lɔ ɖe mɔ̌. É ma nɔ nú gɛ́ ma ɖe bulu gá gí ɖɔ mlɔmlɔ Mawu Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ gblagada ma sún wɔ̌n dó dǐn mɔ dó nɔ kɔta lɛ́ɛ tɔn kíníkíní hwɛndo Juda tɔn, Mawu Ablaxámu tɔn, Mawu Izlayɛ́li tɔn, Mawu Jakɔ́bu tɔn ɔ́, é nɔ kpé. Sɛ́nu mɔ̌ é jɛ ɖó ná kplɔ́n ɖɔ gbé ló dó gbe ɖé ná yi gbe ná ya. Ɖó xó tɔn ma fá. Gbe nɔ ma yi ná mɛ. Mlɛ nú gúgɛ ayi. Bɛ́ ni. Ho gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ. Ká wú ɖɔ. Benɛ́ví lɛ́ɛ mi, asi nɔ gbɛví wá dó gbe mi. Sun e nyí ayidósun ɖo Benɛ́ to mɛ ɔ́, sun énɛ́ ɔ́ atíndósun wɛ é ka nyí. Bɔ dandan mɛ, mi ɖó ná nɔ dó ajímɔ kú ɖé nu kpó. A ko yi só ava vlafo a? Ényí a yi só ava vɔ e nyí ɔ́, atín énɛ́ ɔ́, mi ɖó ná nɔ dó ɖo Benɛ́ to mɛ. Un to kwí oho, gwígwí, gwígwí oho, gwígwí. A ɖo gěɖɔ kún ɖo vun mɛ. É ma yi gǒ yí. Okwɛ́ ɔ́ ya kwí nú mì mɔ̌ din a? É ma yi gǒ yí gbala. Oo, Benɛ́ví súnnu, Benɛ́ví nyɔ̌nu, mi dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi ɖésú mi ko tunwun ɖɔ lé, ya mitɔn dě nú ɔ́ mɔ̌ wɛ é ko nɔ ɖɔ xó gbɔn. Nyɛ ɔ́, mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ ko gba abǎhwɛ xó énɛ́ lɛ́ɛ tɔn. Hǔn xó énɛ́ lɛ́ɛ sɔ́ nɔ ɖi nǔɖé mǐdɛɛ lɛ́ɛ, mǐ ko gba abǎhwɛ tɔn bó ɖ'é mɛ. Amɔ ní é dó azɔn ɖé sín vasɛn ɔ́, azɔn énɛ́ sɔ́ nɔ jɛ mɛ ǎ. Alɛ kpé àwọn ɖɔ ní ma gbé alɔ kó ga nì ya. Hǔn xó e ɖɔ a ɖe fínɛ́ din é sɔ́ nyí xó yɔ̌yɔ́ nú nyɛ ǎ, mǐdɛɛ ko gbɔn bó dín. Oo, gbé ɖo ado we. Bó ná dó gbe nú yě mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n wɛ, Benɛ́ví súnnu, Benɛ́ví nyɔ̌nu e ɖo mǐ kpɔ́n ɖo fí din lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ dó gbe nú ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ bó ná ɖɔ nú yě ɖɔ lé nǔgbó wɛ mǐ ko lɛ́ wá bɔ gblagada égbé tɔn ná gbɔn vo bǐ dédégbé nú ée mi ko nɔ kpɔ́n ɖ'ayǐ lɛ́ɛ é. Oo, sódókpá jɔmamu é ná ɖɔ fá xó ganjí ɖo nǔwiwa lěhunkɔtɔn jí, hǔn blǒ hwiɖée ɖó ma sɛ sín gbǎví ɔ́ kɔn ó. Oo, ajímɔ kú ɖe nǔ we. Gabina. Azǎn nukɔntɔn o, nɛnɛ tɔn ayi só ava. Ahan, afɔ mi nɔ kpe só ava mɛ ko yi nɛ. Lobo mɛ lɛ gbo ní nɔ kpɔ. Ɛgbɔ mɛ wɛ nɔ. Mɛ. Nɔ gbɔ gbɔ nɔ itɛnu fi mɛ. Itɛnu ayi tɔn bɔ ma mɔ ya. Lomo lo folo nya fɔn de ma. Awa fɔn lo fi dɛ. Sán tɛn mɛ lɛ ó dó atín yětɔn dɔn. Amusa Bada kpódó Jean Mɛjɔ Sanu kpó. Kpódó conseiller mitɔn nɛ̌ kɔn nyí conseiller. Atíndékún. Atíndékún. Nyɔ̌nu ɖokpó e mi sɔ́ ɖó tɛ́ntin fínɛ́ é ɔ́. Égbé nɔ fínɛ́ bɔ awɔ mɛ gblɔ́n mi dó ɖi ayǐ. É ma yi go yi, awɔ mɛ gblɔ́n ni. Awɔ mɛ gblɔ́n we. O, un tunwun fínɛ́ sín, un tunwun fínɛ́. Un tunwun fínɛ́. Mi ɖɔ yě ní tɔ́jú é ɔ́. Mi ná ɖɔ yě ní bɛ́ nyibú mì. Mɛ lɛ́ɛ bó bɛ́ kɔn dó kɔ ná. Ɖó ɛnibú mɛ, é ma nɔ gló a? Xó ɖɔ nú we un ɖe o. Ná bɛ́ dó kɔ ná bɔ é ná mɔ tɛn ná nǔɖuɖu atín ɔ́ lɛ́ɛ bɔ yě ná mɔ tɛn. É ma dó wɛ ni ɖó fɔ́n ganjí ná bɛ yi. Un tunwun sín, un tunwun. Má nyí ɖɔ lé un ko ɖɔ din ɖɔ lé mi ní wa ɖɛ nɛ́ wɛ. Ɖó xo jɛ ma pa yi zɔn tunwun o ɖɔ ní alěgbo. Nǔ e ná ná nǔɖuɖu atín ɔ́ bɔ é ná yá wǔ su é. Ɖó Amúsa Fatawu dó zǒgbé jí bó ɖɔ lé è nǐ kpé nukún dó atín ɔ́ wú bó ní gán. É ná kú ɖa nɛ. Hwetɛ́nu hwɛ ya dó towe? Eye o é ka ma byɔ́ yi lɛ́ɛ do lɔn do ma. É ma yi go yi nɛ. Eo, atín ají mɔ kú ɖo nǔgbó do e gbɔn fó nu gbɛ. Jɛ ɖɔ só ava. Só ava nú ɖo lɔ. Ye ka do lɔ ɖo só ava kan mɛ. A ka yi ɖɔ ɖɔ. Hwɛ su ɖó ayi dó to wɛ bó ná tunwun ɖɔ lé nyɛ wɛ dó élɔ́. Sami, é ma do bú. A ní gbɛ yɛ mɛ. Yi gbe. Logo wo ɖɔ. Ɖɔ gbedɔ mɛ jan jɛ. Mawu ka ná eye. Yɛhwe lɛ́ɛ kpó Mawu lɛ́ɛ kpó lɔ. Yě ná hwlɛ́ yɛ nɔ godo ná. Yi gbe. Yě ná hwlɛ́ yɛ nɔ godo ná to nyǐkɔ Jezu Klísu tɔn mɛ. Au nom de Jésus. Mɛkpɔ́ntɔ́, é ka ná cɛ ná lé kplé ko vi tɔn ló ɖɔ ná mi ɖó bó jɛ yi gbɔn nɛ ɖó mi lɛ́ɛ kpódó ayá jɛ kpó nú yi gbangban gbégbé bɔ mi ná ɖɔ ná mɛ ɖaxó sí wěwú élɔ́ ní ɖó mɔ lɔ jí ɖo fún gbangban titewungbe sɛ́ nú mɔ e jɛ ɖó bɔ é wo ɖó ɛtɛ nɔ ko titewungbe ɖɔ mi ɖɔ ná ní dɔ ɖɔ mi ná mi do nya toxo jí sɛ́ nú mɔ e jɛ ɖó. Gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ. Nyi towe wɛ. Ényí yě ɖɔ ɖiɖɔ gbe xó wɛ ǎ, omi ko ɖɔ azǎn ko jɛ. Yě ɖɔ ɖiɖɔ gbe xó wɛ ǎ, omi ná ɖɔ, mi ná ɖɔ. Winnyá ní nɔ hu we. Yě ɖɔ ɖiɖɔ gbe é ka yi. Winnyá nɔ hu we. O, ani wɛ zɔ́n bɔ è kplá we wá fí ɖ'ayǐ? Ani wɛ zɔ́n bɔ a wá fí? Ná dó ɖɔ xó. Bɔ xó é lɛ́ kpo nǔ ɖěvo nú we wɛ a? Ɖó nu mɔ zɔn tu lǒ ɖɔ ní nɛ lɔ xó jɛ ma nyí xó ǎ. Amɔ̌ o jɔ o ɖo te gǎn có. Xó jɔ xó jɛ. Nya gbɔn akpá nɛ zɔn tu lǒ gbɛ nɛ. Ɖagbe yi tɛ nɔ ɖɔ ɖ'ayǐ. Bẹ́ẹ̀ ni. Togán Benɛ́ɛ to tɔn kpódó ahwankpá tɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě nya kplí mɔ yě ɖo sɛgalé kpó mɛ tɛ́tɛ́gbɛ. Bɔ zǎngagbe tɔn mɔ yě ɖo wá nya ɔ́, yě mɔ yě ɖo ɔ́ yě bɛ yí onú lɛ́ɛ, o tlala, o to mɛ mɔ yě gbɔn. Un ɖi sa gbɔn to mɛ nu do gbɔn Nǔvɛ́kwá sín akpá we. Yě dó tínmɛ wɔn, yě ɖo ná ɖo gbe tɔn, ná ga mì nya ɖo ná toví tosi lɛ́ɛ yí mì ɖo ya ɔ́. Yě sín awǎn ɖo gbe tɔn byɔ́ abɛ yi ɖɔ mlɔ mlɔ. Nu ɖé mɔ toví tosi lɛ́ɛ byɔ́ do gbɔn tokpɔnla 75 mɔ mɛ yě gbɔn lɛ́ɛ ɔ́. Nu mɔ toví tosi lɛ́ɛ byɔ́, yě wá wú akɔ́nta abɛ ɖɔ yě gbɛ byɔ́ nú dǒ vovo sɛ́ afatɔ́n 100 jɛ jí ŋkɔ. Ɔ, yě byɔ́ cóbɔ nǔváyǐxo ɔ́ ná sa afɔ dó gǔdo. Yě byɔ́ ɖɔ nú mɔ ya bɛ, nú mɔ ya bɛ, nú mɔ ya bɛ yi lɛ́ɛ ɖíe. Ná mɔ ɖo togán Benɛ́ɛ tɔn yě ní yi do ɖo jijɛ mɛ. Ná o hlo o sin ɔ́ abǐ nɛ̌ mɛ ylɔ́ ɖɔ lé vallée ɔ́ lé ní alɛ mɔ̌likún gbɔn tɔn mɛ. É vɔ. Éyɛ́ tɔn é byɔ́ yě ɖɔ é nɔ ɖ'é mɛ. O mɔ yě ɖɔ é gɛ́n mɔ lo ma ɔ́ é gɛ́n ná ɖ'é mɛ. Proposition lɛ́ɛ bǐ kɛ́ɖɛ́ nɛ́. É gɛ́n lɛ́ɛ bǐ nya nɛ́ o kpɔ. Ná mɔ ɖo. Ɔlɔ́dɛ ògbɛ ná yi do bɛ yi do jɛ. Ajímɔ kú ɖe nǔ kpo. Amɔ̌ ényí yě ma wá ɖó gbe hwɛzɛnú wa yě bló é tɔn nú togán ɔ́ ǎ ɔ́, hǔn hwɛzɛnú wa yě e bló é ɔ́, yě dɔn dó adǔngbó mɛ. Amɔ̌ kún jɛ wa. Hǔn ée wǎ ɖó gbe tɔn nú togán din bɔ togán se é ɔ́, amɔ̌ ɖɔ é kún nyí gbeɖónú wa kɛ́ɖɛ́ yě bló. Ée yě ɖó gbe ɔ́ kpé é ɔ́, togán wá dó zǒgbé jí lo. Ganjí. Bó wá zé gbeta ɖé lɛ́ɛ bó ɖɔ din ɔ́ ɖě mǐ ná bló gbɛn din bɔ nǔváxixo ɔ́ ná sa afɔ dó gǔdo kpɛɖé bɔ adɔ ma ná vún blá to ɔ́ ǎ é ɔ́, é ɖíe. Lo sɔ́ titomɛ lɛ́ɛ ɖó te tɛnmɛ tɛnmɛ. Hǔn nǔ énɛ́ e è blǒ é ɔ́, é nyɔ́ nǔgbó, bɔ mi bló hwɛzɛnú wa, bɔ è wǎ dó zǒgbé jí ɖɔ lé hwɛzɛnú wa mɔ̌kɔtɔn din a ná bló xwe ɖokpó ɖokpó mɛ, má mɔ tɛn nɔ tɔ́n nɔ yi tínmɛ nǔ nú toví lɛ́ɛ. Nya nɔ tɔ́n, má nɔ tɔ́n nǔ toví lɛ́ɛ. Nǔ ɖagbe wɛ sín mi ɖe má gbɛ́ nɛ́. Nǔ e ɖɔ jijɛ aga é ɔ́, mi ná se ɖo dokɔ é ɔ́, nǔ ɖagbe bɔ mi bló. Lo ɔ́, nǔ ɖokpó vɛ́ nú nyɛ ɖo akpá mɔ̌kɔtɔn xwé ɖɔ lé. Étɛ́ gɔ́ vɛ́ nɛ́? Ɖě mɔ yě bɛ yí kplé dɔn wá nya lɔ kplé bɛ wá nya lɔ. Nɔ te má ɖɔ tiɛ. Gbetakɛ́n mɔ yi lɛ wɛ. Gbetakɛ́n yi é nya ɖɔ un ɖɔ ɛnɔ má ɖɔ ce bo. Gbɛví gbɛ nǔ nya vɛ́ nɛ́. Ɛɛ, un ná ɖɔ ce. Oo, ee, mi bló gbe hwɛzɛnú wa lɛ́ɛ é ɔ́, nǔ e vɛ́ mì ɖo fínɛ́ é ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé mi nɔ nɔ nǔglótotɛn lɛ́ɛ, tokpɔnlazɔ́watɛn lɛ́ɛ, é wɛ mi nɔ nɔ. Mi nɔ fínɛ́ ɔ́, mi nɔ ɖɔ nú tokpɔnlagán ɔ́, bɔ é nɔ ɖɔ nú tokpɔnlavígán lɛ́ɛ, bɔ yě nɔ hɛn mɛ nabí ɖé wɛ mɛ ɖokpó ɖokpó ná hɛn wá, yě nɔ ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ bɔ yě nɔ hɛn. Toví e ɖo dokɔ lɛ́ɛ nɔ se xó ɔ́ ǎ. Mi ɖɔ nǔgbó mi ɖe. Gbɛví ló wá ɖe wɛ. Ɖě mɔ yě ɖɔ amɔ yě ma gbe ɖɔ mlɔ tokpɔnlavígán lɛ́ɛ ɔ́, Yě ní a tokpɔnlagán lɔ, yě ní a ba yi nukɔn to yětɔn mɛ. Non, non, énɛ́ e bló è ɖe é ɔ́, Ajǐmɔ kúɖó mɔ wlɛnwín tɛ́ zán è ka ɖe kpódó è bló wɛ nǔ ɔ́ nɛ́? Fí e è bɛ́ sín aga gbɔn é ɔ́, ɖěe è bɛ́ sín aga gbɔn mɔ̌ é nɔ ka wá do kɔ. Ɖó ée è ja nǔ ɔ́ tínmɛ nú mɛ gbé é ɔ́, bɔ tokpɔnlagán ɖɔ nú tokpɔnlavígán lɛ́ɛ bɔ è cyán mɛ e è nǎ cyán bɔ è wá aga dǐ bó wá se xó ɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́, bó ɖɔ nú gletoxogán lɛ́ɛ bɔ è wá aga dǐ bó wá se xó ɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́, a tunwun wlɛnwín ɖě è zán é a? Wlɛnwín ɖě è zán. Ée tokpɔnlagán lɛ́ɛ ja gbe ɔ́ ɖó gbé ɖo tokpɔnlavízɔ́watɛn lɛ́ɛ ɔ́, tokpɔnlavígán lɛ́ɛ lɔ ɔ́, yě ɖɔ sɛ́ dó gletoxogán te nɔ xwí, yě ɖɔ sɛ́ dó gletoxogán lɛ́ɛ, bɔ gletoxogán lɛ́ɛ, hwi mɛ e nyí toví bó jɛ alɔ jí nú gletoxogán ɔ́, é wɛ é ná ylɔ́ bɔ é ná wá nǔ wa mɔ̌kɔtɔn sín do mɛ. Un jǎwe. Din ée blǒ mɔ̌ é ɔ́, toví e ma wá fínɛ́ ǎ lɛ́ɛ lo? Amlɔ́gún ya xó jɛ wa fí e nǔ ɔ́ vɛ́ mì ɖe é nɛ́. Hǔn é ɖɔ lé mi ná jɛ hwɛzɛnú wa, mi ná bló hweɖěvonu ɔ́, mi nɔ nya toví e ɖo dokɔ lɛ́ɛ gbé. Ényí mɛ e ɖo azɔn jɛ wɛ é wɛ ɖó dotóo sín hudó. Mɛ e ɖo azɔn jɛ wɛ é ɔ́, é wɛ ɖó dotóo sín hudó. Mɛ e lanmɛ ɖo ganjí ná é ɔ́, é ɖó hudó dotóo tɔn ǎ. Mɛ e ɖo hudó xó ɔ́ tɔn mɛ bó ɖó mɔ nukún jɛ nǔ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, yě wɛ nyí toví e ɖo dokɔ lɛ́ɛ é. Mi kɔn sɔ́ nǔ bǐ xwí dó bó anǎgbán bɔ fí énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e ná mɔ nukún jɛ wú lɛ́ɛ nɔ mɔ nukún jɛ, mɛ e ná se lɛ́ɛ nɔ se, bɔ mɛ e kpo lɛ́ɛ nɔ se ǎ ɔ́, nǔ baɖabaɖa wɛ. Fí énɛ́ ɔ́, é vɛ́ adɔ̌ nyɛ, bɔ nyɛ ná ɖɔ énɛ́ nú mi. Má ɖɔ nyɛ lɔ tɔn ɔ́, mi ɖó nǔ wa ɖé ɖo sɔ́ ava wá yi lózě tɔ́ d'é mɛ, nyɛ lɔ ɖɔ cí lɔ nú mi, bónú mi ná zé mɔ dó wa azɔ̌ ná. Fí énɛ́ ɔ́, mi ná kpɔ́n fí énɛ́ ɔ́, un jǎwe. Ée mi zé énɛ́ dó wa azɔ̌ ná. Lo ɔ́, mi bló gbe ɔ́ din bɔ è ɖɔ lé è ná hun nǔsatɛn cɔ́fu gbɔn tokpɔnla 75 Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ mɛ bɔ mǐ ná mɔ gbayikún ɔ́ fínɛ́ bɔ é ná kpɔ kwɛ́ ɔ́, mǐ ná nɔ xɔ. Nǔ ɖagbe wɛ. Fítɛ́ mǐ ka lɛ́ gbayɔ dó ɖ'ayǐ? Fí kanbyɔ́ kpó fínɛ́. Yě ná bɛ yi. Fítɛ́ mǐ ka lɛ́ abɔkún gle ɔ́ dó? Fítɛ́ mǐ lɛ́ soja dó? Fítɛ́ mǐ lɛ́ ayikún ɔ́ dó? Nukúntlɔ́n ɖě agǎn dlán ɔ́, kotɔ́n mɛ wɛ mǐ ɖo kwɛ́ zán dó wɛ. Mǐ zán kwɛ́ dó fɛnnyɛ mɛ wɛ a? Mǐ zán kwɛ́ dó gbayikún mɛ wɛ a? A xó ɖɔ wɛ. Ɖɔ xó jɔ xó bó yɛhwexɔ mɛ bó. Xó tɛ́ ɖɔ a ɖe? Agbayikún ɔ́, mɛ ɖé mǐ má dǐdó wɛ dó nǔ ganjí nɛ́. Fɛnnyɛ ɔ́, glesi e ɖo dǐdó wɛ lɛ́ɛ, ayǐkúngban kpɛkpɛ mɔ yě ɖe lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ko zé bó ko ɖo azɔ̌ ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ wa ná to ɔ́ mɛ wɛ. Din ɔ́, kpɛkpɛ e bló yě ɖe lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ mǐ ná yi xɔ kpó ɔ́ tɔn ɖě sí, bó ná bɛ́ kɔn nyi fí énɛ́ lɛ́ɛ bɔ toví lɛ́ɛ ná mɔ kpó ɔ́ tɔn bó ná xɔ a? Nǔ ɖo nǔ ganjí ɔ́, ayǐkúngban e yí wɛ mi ɖe gbɔn fí tɛnmɛ tɛnmɛ énɛ́ lɛ́ɛ bɔ è ɖo axɔ́sú ɔ́ wú yí fí énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná sɔ́ má ɖɔ din ɔ́, hwenu e azɔ̌ mǐtɔn ma ko bɛ́ ǎ é ɔ́, mǐ tɔ́ zé bó dó dó gbayikún ná hwɛ̌, bó dó dó fɛnnyɛ ná hwɛ̌, bɔ é ná ɖo nǔɖé ná mǐ hwɛ̌, cóbɔ azɔ̌ mitɔn ná bɛ́. Azɔ̌ ǎ bɛ́ ɔ́, énɛ́ ɔ́ mi ná ɖó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ dídó te ɖo fí énɛ́. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ mi mɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná sɔ́ wá wǒ bútíki e ɖɔ mǐ ɖe lɛ́ɛ, mi ná sɔ́ wá mɛ, bɔ tokpɔnla ɖokpó ɖokpó ná ɖó gle tɔn. Fí e azɔ̌ ná bɛ́ sín énɛ́. Tokpɔnla ɖokpó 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 ná ɖó gle tɔn. Ényí é jɛ Káláví ɖé ɔ́, é wá Káláví ɔ́, Káláví ɖo alɔ gle tɔn mɛ, mɛ kpɔ́ gle Káláví tɔn lɛ́ɛ. Nɛ bɔ mɛ mɔ ná lɛ gle Káláví lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo vo Gámina. Éo, a mɔ é ɖɔ tokpɔnla Káláví tɔn din ɔ́, tokpɔnla Agbǒmɛ Káláví tɔn ɖó ná ɖe ayǐkúngban ɖé tɔn. Hectare nabí ɖé, bɔ è nǎ ɖɔ fí énɛ́ ɔ́, axɔ́sú ɔ́ tɔn wɛ fí ɔ́ nyí, bɔ è ɖo lilɛ wɛ ɖó tokpɔnla sín nyǐkɔ mɛ. É lɛ́ ɔ́, ényí ɖɔ è gba ayikún ɔ́, è xo kplé lo ɔ́, è nǎ bɛ́ kɔn nyi fí e è nǎ hun è ɖe ɔ́, è nǎ bɛ́ yi fínɛ́. Cóbɔ mi ná yi xɔ glesi lɛ́ɛ tɔn wá gɔ́ ná. Amɔ̌ ényí ɖɔ glesi Benɛ́to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ tɔn bǐ xwí jɛ́n mi ná xo kplé, bó ná bɛ́ yi fí énɛ́ ɖo tokpɔnla 75 ɔ́ mɛ bǐ xwí ɔ́, fítɛ́ mɔ ɖe mi ɖe ba bɛ́ kɔn nyi fí ɔ́? É ná jɛ nɛ́. O jɔ wá ɖɔ sɛ́n mɔ é jɛ ɖoɖo mɔ jǎ ná yi gbɔn ɖɛ mɛ kpɔ́ntɔ́ ma mɔ ɖɔ mlɔ mlɔ xo mitɔn lɛ́ɛ ɖó cɛcɛ mɛ ɖe. Nu mɔ toví tosi lɛ́ɛ bǐ ɔ́, sɛ́n mɔ togán ò ɖɔ ɖó togán ò ma gbe. Ò na gbe gán ò tlɔ ɖɔ mlɔ mlɔ. Yě ní yi xo lɛ́ɛ dó wɔzun niyɛ́ gbe niyɛ́ gbe. Ényí yě lɛ́ tó ɔ́, yě wá mɔ togán ɖɔ togán, nu mɔ mi ɔ́ mi yi wɔzun lɛ́ɛ ɔ́, nu mɔ mi to gbɔn lɛ́ɛ ɔ́, é yi ɖíe, nǎ mi mɔ ɖu. Eye o togán wá ɖɔ mlɔ mlɔ, égbe ɔ́ mi ɖe gɛ́nsɛ́n mɛ, égbe ɔ́ mi zé gé do yi, égbe ɔ́ é bɛ́ nɔ ní ɔ́ jɔ. Hǔn é kpó ɖě dó mɛ gán hɔnyitɔ́ ɖé mɔ, togán Benɛ́ to ɔ́ tɔn mɛ ɖaxó Patrice Guillaume Mathurin Talon. É ná gbe lɛ́ɛ ɔ́, ɔzɔn lɔ mi ná yi jɛ wa jí ɔ́ lo. Ɖó mi yě ní nya toví tosi lɛ́ɛ dě. Togán ma nya toví tosi lɛ́ɛ dě wa. É lɔ nɔ mi ɖó tɔn mɛ, un sɛ́ mi dó. Ɖɔ mi ní nya, mi yě ní nya nu mɔ mi amɔ, xogbe mɔ mi ase lɛ́ɛ ɔ́, ogbe tɔn nɛ́ mi gɔ aɖó lɛ. Égbe zɔn tɔn ɖé mɔ mi ɔ́ bɛ́ azɔn lɛ́ɛ mɔ azɔn gɔ mi gɔ ɖé lɔ, mi ná jɛ wiwa jí gbangban dɔ bɛ́ yi gán hɔn ìwé gbasa lɔkpa lɔkpa mɔ ní o ɖó ɛcɛ kpa Benɛ́ to ɔ́ tɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná yɔ zɔn gɛ́n yi wa gbangban ɖo yáyá mɛ. Bɔ mi mɔ kpɔ́n gbɔ hwegɛ́n nu wlíwlí wɛ wlíwlí wɛ. Amɔ̌ lɔ dó gbe tɔn ɖɔ mlɔ ɖó yɔ ama gbe dédé ɖɔ mlɔ we lékpo lékpo mɛ ɔ́, mi ná nɔ nya toví tosi lɛ́ɛ dě. Ɖó yě lɛ́ tún amɔ̌ ɖɔ Samuel ɖi gɛ́n ɔ́, é zɔn bɔ yě gi nu mɔ nɔ jijɔ. Ajimɔ yi. Mɛ la o. Oo, è nǎ bló xwe ɖokpó ɖokpó mɛ ɔ́, ɖagbe wɛ nyí nú yě jí. A tunwun ɖɔ lé nǔ byɔ́ yě ko ɖe ǎ é? É tó xɔ mɛ yě gbɔn din é ɔ́, yě ta alɔ nǔ jí nú toví lɛ́ɛ. Ntɛ́ jí yě ɖɔ? Nyɛ ɖo nǎ ɖɔ wɛ din ǎ, gán tɔn xó ɔ́ ná kanbyɔ́ we. A mɔ nukúnnú jɛ wa, ná kan mi. Àwọn gbɛ mi ɛ. Ló wà Acɛkpa ɖɔ ɖi alɔ nɛ. É nyí Acɛkpa ɖɔ nǔ ɖe mì a, é nyí ɖɔ xó jɔ xó jɛ te ɔ́ ɛ, mǐ nɔ ɖɔ sín ayi mɛ bó nɔ vo. A mɔ nukúnnú jɛ wa. Fí e to hwɛzɛnú wa yě bló din é ɔ́, é lá yě ǎ. É nylá dó yě ɖěbǔ ǎ. Yě mɔ nú, nɔ te. Étɛ́ mɔ ɖ'é mɛ? Un jǎwe, yě mɔ nukúnnú jɛ nǔ e ɖo jijɛ dó kɔ é wú, bó ka lɛ́ sɔ́ nǔ jó nú toví lɛ́ɛ, bó ɖo nukún ɖó nǔ wɛ. Ɖo fínɛ́, ayi, nɛ̌ wɔ vɛ́ dó? Yě tunwun ɖɔ lé, mǐ lɛ́ tó ɖo xwe ɖě ɔ́ mɛ ɔ́, tunwun ɖɔ lé xwe ɖě ɔ́ mɛ e ɖo alɛ tɔn é ɔ́, azǎn ɖé Mawu sɛkpɔ́ a jí. Azǎn ɖé. É ma ɖɔ wɛ gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ, wɛ mía jo mía ɖe kɛ nɔ atɛ mɛ. Bɔ lé vodún mɔ mlɛ adedi lɔ gbɛví, a gi ɖɔ mlɔmlɔ ɖɔ o sɛn gbɛ ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ, ɖo jɛ nǔ vɛ́ kɔ gbɔ ya nɛ mɔ. Ɖɔ mɔ ɖɔ atígɛnkún mɛ e dó ná jǐnukún, bɔ é dó ná dó hwɛn, mǐ dó yawu dó mɔ glin dó wa nú gɛn ɔ́. Acɛkpa o zɔlɔ dó lɔ mɛ ɖé kpó ní ma kun ɖɔ nyi ná kun asa togódo nɔ. Yě nɔ se wa Benɛ́ to mǐtɔn mɛ. Yě kun asa Benɛ́ to mǐ dó mɔ lɔ jǐnukún lɔ, mǐ dó mɔ atíngán dó dɔn jɛ gúdo jɛngo jɛ gangbe. É ka ɖó ní gǎn có ɔ́, Benɛ́ ví ɖé lɛ́ɛ tíin ɖo totri. Totitri e to lɔ mɛ ɔ́, un bɛ yi ɖɔ mɔ ɖɔ gbɛtɔ́ nú wa fín ɔ́ ɖɔ mí ná fín asa togódo. É ná fín. Yě ná fín, yě ná sa wɛ lɛ ná atínkɛ́nkún lɔ, un asa kɔ avivɛ́ tɔn ɖo togódo, a ma ɖó mɔ ɖɔ lé ganjí wa. Eyi ɛdɛgbɔnzɔ́nwatɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖɔ ɖɔ ɛmɛ lɛ́ɛ jí. Yě gbɛ wlí sɛ́ nǔdagan ɖaxó gɛ́n lɔ sɛ́ kale ŋkɔ ɖo mɔ̌to lɛ́ɛ mɛ. Mɛ lɛ́ɛ ɖɔ nɛ̌ gbɔn ná bɛ́ ní a ɔ́, mɛ ɖaxó colonel Laourou Agbaji ɔ́, é kɛ nu kpa go ɖɔ mɔ̌to mɛ mɔ lɛ́ɛ ɖɔ. Bɔ afɔ mɔ e o kplɔ́ngbɔnzɔ́nwatɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖe, ɛdɛgbɔnzɔ́nwatɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖe gɛ́n ɔ́, mí ná ɖɔ afɔ nyanya nɛ. Nyɛ gbɛ́, afɔ nyanya. O Ajiboye, a mɔ ajɔ̌tɔ́ gǎn lɔ kɛn koklónánɔ lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ xwí má ɖɔ xó ɔ́. A mɔ ɖěe mǐ ɖo jinukún vo sa tomɛ fí din é a? Jinukún to ɖěvo mɛ tɔn nɔ wá tomɛ fí. Yě hɛn sín to ɖěvo mɛ wá tomɛ fí. Ganjí. Hwenu e mǐ ɖe din é ɔ́, o glesi nabí ka lɛ́ kpo ɖo agɔ̌ gbayigɔ́ dó wɛ bɔ éyɛ́ è nɔ yi gba agɔ̌ énɛ́ bó nɔ́ sa ɖi lě e è nɔ sa gbɔn xóxó ɔ́. Gɔnu mɔ gbɔjɛ ɖɔ nɔ te, nɔ te. Tigɛ na dɔn ba. Xó nɛ́ ǎ, xó nɛ́ ǎ, fí xó ɖe nɛ́ ǎ. Glesi nabí e ka kpo agɔ̌ dó wɛ? Ényí ɖ'ayǐ ɔ́, a byɔ́ gletakɔ́xwé mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, ényí xwe fó lě bónú a mɔ ɖěe mǐ ɖo ényí ayidosún ɔ́ mɛ din a, mǐ byɔ́ liyasun ɔ́ mɛ ɔ́, glesi lɛ́ɛ nɔ dó jinukún gɔ́. A mɔ nukúnnú jɛ wa? È nɔ dó jinukún gɔ́, bɔ è yi agbadé ɔ́ sín gle mɛ, è nɔ bɛ́ dó agɔ̌ mɛ. Bɔ é nɔ ɖo kpɛ́kpɛ́ ɖe sín hwɛ̌ cóbɔ é wá ɖó kwɛ́ sín hudó, é nɔ tɛ́n bó nɔ lɛ́ gba agɔ̌ énɛ́ bó nɔ sa agbá é ɔ́, bó nɔ sa dó axi mǐtɔn lɛ́ɛ bɔ mǐ nɔ mɔ bó nɔ xɔ. Glesi nabí ka lɛ́ ɖó agɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ ɖo Benɛ́ to ɔ́ mɛ? Ɖ'ayǐ ɔ́, ní a byɔ́ tɔfɔkan mɛ ɔ́, yě nɔ ɖó agɔ̌ énɛ́ ɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ. Égbé din ɔ́, ényí gba e fɛ́ ɔ́, gba e ɔ́ nyɔ́ tlóló e tlóló, è nɔ sa fɛ́ tɔn ɖ'ayǐ cóbó nɔ bló agɔ̌ énɛ́ ɔ́. Amɔ̌ égbé din è nɔ sɔ́ bǐ xwíí sɔ́ sa dó fɛ́. Bɔ ɖokpó ɖokpó e kpo bɔ è jǒ dó lɛ́ɛ é wɛ è nɔ wá cyán bɔ yědɛɛ ɖésú nɔ ɖu nǔ yětɔn. Xó énɛ́ fó. Hǔn fítɛ́ ná mɔ jinukún ɔ́ ɖe mǐ ka ɖe? Hǔn ée ɖo mɔ̌ cí wɛ ɔ́, mǐ lɔ ɔ́, ée mǐdɛɛ mɔ ɖo tomɛ fí bó zǐnzán, bó gbɛ fɛ́ tɔn ɖu wɛ, bɔ é ɖo ɖagbe wa nú mǐ wɛ é ɔ́, ganjí, ganjí. Mǐ lɔ ɔ́, mǐ ná lɛ́ dó alɔ to ɖěvo, bɔ é lɔ mɔ ɖo dɔ̌n ɔ́, mǐ lɔ hɛn mǐ ná lɛ́ yi xɔ sín dɔ̌n, má lɛ́ hɛn wá to mǐtɔn mɛ, má lɛ́ sa dó dě lɔ, bɔ mǐ lɔ ná mɔ bɔ ɖó dě gosín dě gosín axi nɔ jɛ. É ɖɔ lé ma bɛ́ sín tomɛ fí sɔ́ yi to ɖěvo mɛ ó. To ɖě lɛ́ɛ tɔn ko nɔ yí gbe bó nɔ bɛ́ mǐtɔn, yědɛɛ tɔn wá fí bɔ mǐdɛɛ mǐ hɛn mǐ ná xɔ bó ná dó nú jinukún mǐtɔn lɛ́ɛ jí. Gbɛ̌ví nú mɔ ɖo ale ma jɔ. É fí énɛ́ ɔ́, ényí ɖɔ è nǎ ɖɔ nú yě ɖɔ ényí mi ná hɛn sín to mǐtɔn mɛ sɔ́ yi to ɖě ɔ́ mɛ ɔ́, caki 1 jí wɛ ɖe fí. Amɔ̌ mi ná dó asá dogbo ná byɔ́ to ɖě ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ sixú sa nú mi nyí caki 2. É vɛ́ nú yě, yě ná jó dó. Yě mɔ lɛ́ vɛ́ axi ɔ́, bó mɔ ɖɔ kwɛ́ e jí mì já yi sa dó ɖo dɔ̌n ɔ́, kwɛ́ ɖokpó ɔ́ jí wɛ ko ɖe ɖo fí ɔ́, nú mì ná dó asá dogbo ná jɛ́n wɛ nyí ɔ́, yě ná jó dó. Amɔ̌ é má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, bɔ mɛ ɔ́ xɔ nǔ tɔn, xɔ é xɔ mɛ, é ɖɔ é yí vɔ̌nu ǎ mɛ. Akwɛ́ wɛ é zé bó yi xɔ sín fí e è ɖo sisa ɖe é hwɛ̌, bó zé wá dě, bó wá ɖɔ din ɔ́, mì ná zé nǔ émítɔn bó ná sa dó to ɖěvo mɛ. Bɔ mi ka lɛ́ ɖɔ lé wa nɛ́ nɛ́. Mi ná ɖɔ ní sú degbo kwɛ́, mi ná sú degbo kwɛ́ mitɔn. Gbɛ̌ví. Ɖó ajɔ̌ wa é ɖe. Gbɛ̌ví nú ma ɖo ale ma ka jɛ wlé yɛlɔ mɛ lɔ sɛn nɛ. Nɔ te, mɛ e ɖo kúkú sín. Ɛjɛ gba do sɛn. Wǎ, wǎ, wǎ. Mɛ e ɖo mɔ̌likún kún sín. Ényí mǐ ka xo nɛ́ ɖɔ fí é ɔ́, mɔ̌likún e ɖu wɛ mǐ ɖe tomɛ fí é ɔ́, nabí mǐ ka dó? Mɔ̌likún nabí mǐ dó? To ɖěvo mɛ hɛn sín ayǐ. A ma sixú ɖɔ énɛ́ nɛ́. Mɛ ɖě lɛ́ɛ. Mɛ ɖě lɛ́ɛ yě dɛlɛ́ɛ ko ɖó atínkɛnkwín ɔ́ ɖo dɔ̌n wǔ fɔ́n gbe ná dó nú we. Yě dɛlɛ́ɛ ko atínkɛnkwín ɔ́ ɖo dɔ̌n ganjí bɔ wɛ zɔ́n bɔ yě dó bɔ jinukún sukpɔ́ yě dɛlɛ́ɛ gɔ́n sín. É wɛ zɔ́n bɔ yě sɔ́ wá to mǐtɔn mɛ fí wǔ gbɛ̌ví gbɛgbɛlɛ. Mɔ yě mɔ hwɛ̌. Xó tɛ́ ɖɔ nya ɔ́ ka ɖe a jí? Fítɛ́ yě ba jinukún, fítɛ́ yě mɔ atínkɛn ɔ́ sín hwɛ̌? Fítɛ́ ká mɛ gosín? Yě to yětɔn ma nyí to mǐdɛɛ tɔn mɛ nɛ́, nɔví. Bɔ lo ɔ́ mǐdɛɛ ná ɖo kpɛ ná nɔ fí é ɔ́. Mɛ ɖaxó Laoru, nyɛ yí gbe nú mi nú títɔ́ mɛtɔn e bó tínmɛ nú mi bɔ è wlí nǔ dó agan kan ɖě, nyɛ yí gbe nú mi. Amɔ̌ nǔ e ɖɔ un ɖe ɖíe, é ɖɔ è nǎ gbo de ná wɛ hǔn mi ɖɔ è ní gbo de ná. Amɔ̌ è nǎ saisi ɖo yě sí bó lɛ́ cyɔ́n alɔ yě jí ɔ́, fí énɛ́ éyɛ́ ɔ́, xó kpo ɖ'é wú, ɖó mɛ ɔ́, ayi tɔn jí, bó yi xɔ nǔ, xɔ yi xɔ. A nɔ gbɛ towe mɛ. Wɛ ma ka sixú ɖu mɛ ɖe. Wa mɛ ná ɖu, ná ɖu vɔɛ, a yi ɖu mɛ. Wa ɖo fítɛ́? Toví lɛ́ɛ ɔ́, wǔvɛ́ ɔ́ ɖo kpɔ́ sú wɛ din. Wǔvɛ́ ká kpɔ́ sú wɛ, wlɛnwín e è nǎ zán bɔ xɔsá fá nú yě ɔ́ jɛ́n è nǎ zán, bɔ xɔsá fá nú yě. Mi ɖɔ nǔgbó nú mǐɖée, xó tɛ́ ɖɔ a ɖe? Égbé ɔ́ a jɛ ma yɛ mɛ. A nɔ gbɛ towe mɛ. Yí gbe. Xó e ɖɔ a ɖe ɔ́, é wi ali kwín ɖokpó ǎ. Toví lɛ́ɛ mɔ xó e ɖɔ nyɛ ɖe ɔ́. Toví lɛ́ɛ mɔ xó e ɖɔ nyɛ ɖe ɔ́. Akpá e xwé a ɖe din yě ó tunwun. Nɔ yí lɔ gi. Nɔ jɔ nú ɖo jijɔ. Ɖó nǔ mɔ cɛ kpa ɖɔ gin o. È cɛ kpa ɖɔ. Hwɛ towe jɔ. Hwɛ towe ɔ́ jɔ wɛ jɔ. Eyin bɛ yi. Ɖó è sixú ɖo atínkɛnsínsɛ́n énɛ́ kɔn nyi tɔ mɛ ɖo sɔ́ ava bónú é ná ná hweví akú, é ná hu hweví lɛ́ɛ bǐ yɛ. A ɖe gbɛ mɛ. Ɛ jinukún ma ɖo tɔ ba. Nabí mi nɔ dó atínkɛnsín, nabí mi nɔ dó nú jinukún? Ɛ tɔ ale. Gle nabí, ayikúngban nabí mi ɖo ká mɔ lɛ gle bó ná si dó nú? Ɖó sɔ́ ava ó ɖo ale ya. Dó kan ɖe xɔ ɖuɖe ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ. Mɛ bɛ yi gana wɛli ya. Wɛli ɖe tɛ? Jó wɛli xó dó. Jó wɛli xó dó. Jó wɛli ɖe e dó atínkɛnsín ɔ́ ná yɔ vo nɔ vo. É nɔ tɛ nɔ te ǎ. Vavo lɛ ma ɛ. É nɔ te, yi kanbyɔ́ glesi. Gbadagli lɛ ma ɛ. Yi bua. Timati. Yi agbɔ̌ jí, é xlɛ́ ɖɔ lé, é xlɛ́ ɖɔ lé, é xlɛ́ ɖɔ a kún xlɛ́, a kún yi gleta kpɔ́n ó. Ní a yi gleta kpɔ́n wɛ ɔ́, ényí dokwín e è dó jɛ ná é ɔ́, dokwín ɖě è dó jɛ ná é ɔ́, ényí ɖɔ è kun sín gle ɔ́ ta, bɔ é bló azǎn atɔn ati mɛ, bó ná bló vodúngbégbla ɖokpó ɔ́, vo é nɔ vo, é nɔ bǐ, é nɔ gblé dó ati ɔ́ mɛ. Hǔn ée è ma dó jɛ ná é ɔ́, é nɔ ná ayǐ. É sì bló sun ɖokpó, é sì bló sun we. Bɔ è lɛ́ wá mɔ ɖagbe tɔn ló zán. Amɔ̌ cɛ kpa gbɛ. Ayi ɖɔ ɖe kpédé. Mi lɛ́ ní ɖɔ xó. Mi ɖɔ ayi. Cɛ kpa ní ɖɔ xó. Ɛ yɔ, toví lɛ́ɛ ka fínɛ́ nú mi. Mi lɛ́ ní ɖɔ xó. Toví lɛ́ɛ nɔ fínɛ́. Mi ɖo ní mi ɖo ayi gbɔn nɛ. Mɛ ɖé zɛ sɛn go kpléwún. Laoru e ɖɔ zɔn yɛ wa mɔ. Ɛ ní ɖo yi wɛ. Ɖɔ zɔn yɛ wa. An bɔ ne. Emi to ɖe lɛ́ɛ ma yí gbe ɔ́, mɔ̌likún ɔ́ byɔ́ to mɛ fí ǎ. Xovɛ́ ná hu mɛ bǐ. Yɛ ní mɔ kun mi ɖe wa mi lɛ́ ɖe nɔ ɖagbe ɖagbe lɛ́ ɖe nɔ ɖagbe. Mɔ̌likún nabí dó mi ɖe? Ɔwɔ lébo. Amɔ sin ɔ́ wa ɖe ɖɔ lé wa tó mɔ̌likún ɖo valé mɛ, a dó mɔ̌likún ɖo valé mɛ. Mi wo kpé wo wo dó gbe ya. Ɛ mɛ kpɔ́ntɔ́ mi a jo mi jo gɔ mi do na mi lɛ gbɛnu gun awo mi lɛ nɔ gun. O ege ji ege mi ná tɔn sɔn sɛnu mɔ e jɛ ɖo bɔ gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ bɔ mi ná ɖɔ ne ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ mɛ ɖé lɛ́ɛ tín bɔ yě mɔ ní bɛ yí jɔnjɔja ɖé lɛ́ɛ tín. Ényí ɖɔ yi tɔgbo yi nɔ lɛ́ɛ gbó ɖu kwá ɔ́, lo ma gínu mɔ yi zán lɔ ɖo abǐ ná yi ná ba yi ɖo ndo ɖu kwá lɔ sɔn etɔn lɛ́ɛ sí ɔ́, yě nɔ ya bla ɖɔ gbó hagbɛ yětɔn lɛ́ɛ gbó gɔ. Yě gán jɛ yi lɛ́ɛ jí bla yě wlí yě ɖo sɔn ɖo yě ná hun ɖɔ jí ɖíe. Yě wá yí numéro lɛ́ɛ kplɔ́ yětɔn lɛ́ɛ kplɔ́ ɖɔ mlɔ yě ní ylɔ́ yětɔn. Bɔ ɛmɛ lɔ mlɔ yě ma mɔ kwá ní wa lɔ lɔ. Yě kún jó yě dó. Yě ná yě ma ya jó dó a. Sɛnu mɔ jɛ ɖo bɔ gán hwɛ yětɔn mɔ ní kpé nukún dó ayi ná ja yě xó mi dó ko mɛ ɖaxó Alassane. Alassane Seydou. É agba jí ɖɔ mlɔ mɛ mɔ ɖo afɔ ní gbɛn lɛ lɛ ɔ́, yě cɔ́ lɔ ɖe vo kpé jí ɔ́ gǎn kpá mɛ nɛ. Ná wǔ dó mɛ ní ba jǒnɔ ɖé wa lɔ gé mɛ ní blabla ɖé wa. Éyɛ́ wɛ nya ɖo ato mɛ. Arun ló mɔ ɖo arun sí. Ɛwɛn ní gbɛ. Ná mɔ ɖo. É agba jí ɖɔ. Amɔ xó énɛ́ e mɛ ɖaxó Alassane Seydou ɖɔ yɔ nyɛ kpa gbe tɔn n'i. Mi ɖɔ ɖokpó nú mi ɖe. Mawu bɛ yi. He akplo. Nyɛ kpa gbe tɔn n'i ɖó. Amɔ nɔ te. Dɔ̌nkpɛvú xwe 16, xwe 17, xwe 20, bɔ zohún ɖaxó jɛ́n yě ba ná kun. Yě ba ná jɛ dɛ̌n bó xo kan. Lě e xo wɛ gbɛtɔ́ ɖe bɔ mɛ bǐ xwí fɔ́n zǎn fɔ́n wɛ bó ɖo wezun ta bó ɖo kan xo wɛ é ɔ́, yědɛɛ ba azɔ̌mɛ e sɛ́ mi dó é ɔ́, azɔ̌mɛ énɛ́ lɛ́ɛ húzú ablaxwé jɛsú bó lɛ́ jɛ kɔ nú mɛjitɔ́ mɛjinɔ mitɔn lɛ́ɛ, bɔ din ɔ́, midɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, wlɛnwín e mi ná zán, ée tɔ́ mitɔn kpódó nɔ mitɔn lɛ́ɛ kpó ma ɖo kwɛ́ ná mi ɖě mi ba gbɔn é, bɔ ɖě mi ba ná zán gbɔn é ɔ́, è ma ɖo ali mɔ̌kɔtɔn ná mi ǎ é ɔ́, mi nɔ tɛ́nkpɔ́n yi blá ɖɔ xá mɛ lɛ́ɛ, bɔ è nǎ blá mi bǐ, má blá nukún nú mi, bɔ midɛɛ jɛ́n syɛ́n bɔ è wá sɔ́ alǒkan. Ɖě mɔ yě ma dó ma jo fɔ ɖó ná ɖe wa. Wlɛnwín e mi ba dó nǔ kɔntu mɛ lɔ tɔn yě ma dó mɔ nukúnnú jɛ go. Wlɛnwín e mi ba din ba ɖɔ lé mi yi livi 10, mi yi livi 20 hwɛ̌, má yi mɔ ahɔn, jivǐ ɔ́ ɖíe, mi hu nukúnxwe 10 mɛ din bónú è ma yá wǔ ǎ ɔ́, énɛ́ ɔ́ mi ka gblé gbɛ dó ní azɔn ɖokpó, bɔ zɛ̌n bɔ è nɔ bɛ́ kwɛ́ ɔ́ sɛ́ dó bɔ mi nɔ yi bó nɔ yi já ɖu. Vǐ, nyaví, a bló mɔ̌ nú mɛ towe lɛ́ɛ, hweɖénu a wa. Hwiɖénu é wɛ a wa. Yě jǎwe. Ɖěvo e ɖíe. Yě mɛ nǔdósintɔ́ ɖěvo lɛ́ɛ tín bɔ yě nɔ tɛ́nkpɔ́n bó nɔ yi ɖɔ yě mɛ nyí toxóɖɔtɔ́ ɖé lɛ́ɛ. Toxóɖɔtɔ́ lɛ́ɛ bɔ è nɔ yi cyɔ́n alɔ yě jí, bó nɔ ɖiɖa hɛn yě bó nɔ ɖɔ lé, ényí yě ma yá wǔ sɛ́ kwɛ́ lě dó ǎ ɔ́, énɛ́ ɔ́ lé mì ná gblé gbɛ dó ní. Énɛ́ è blǒ nú tokpɔnlavígán. Caourou abǐ. Awɛ fí e tɔn hwenɛ́nu. Bantɛ. Bantɛ tɔn bɔ é zɔn mɔ̌ ká yi tɔ́n ɖo Awɔnlin sín nǔkanmɛ fí ɖé, hwɛ̌ có yě wá ɖo mɛ élɔ́ sɛ́ dó bó ɖɔ ná ɖɔ lé, ényí mɛ tɔn lɛ́ɛ yě ma yá wǔ sɛ́ akwɛ́ sɛ́ dó ǎ ɔ́, é ná wa nɛ̌nɛ́ bɔ kwɛ́ ɔ́ jɛ́n yě mɔ hwɛ̌ có wá nyí mɛɖé tɔn tɔ́. Nǔ nɛ́ e nɔ jɛ to mǐtɔn mɛ é ɔ́, Nǔ baɖabaɖa wɛ, bɔ mǐ ka sixú lɔn bɔ é ná fɔ́n bó ná ɖo jijɛ wɛ ǎ. Ényí má ka ná fɔ́n má ɖo jijɛ wɛ ǎ ɔ́, mɛɖaxó Alassane Seydou ɖo xá gbají bó ɖɔ lé: Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ xwé ɖé gbe lɛ́ɛ gbe yě nɔ dɔ́, agɔ̌n ɖé ɖé jí wɛ yědɛɛ lɛ́ɛ yě ɖe ɖo xá ɖé lɛ́ɛ mɛ. Gbǎngbǎn gbidigbidi. Ényí mi jɛ mi ɖo xá ɖé mɛ, bó mɔ ɖɔ lé mɛɖé ɖo nyakɛjafɔ ɖe wɛ bɔ lě e é nɔ wa nǔ gbɔn é mi ma mi mɔ bɔ amlɔ éyɛ́ nɔ dɔ́ cí zǎn ká zǎn nɔ kú, zǎn wɛ nɔ kú hwɛ̌ có éyɛ́ nɔ sɔ́ nǔ mɔ ɖidó toxo mɛ ɔ́, nǔtɛ́ wa nú éyɛ́ ka nyí? Azɔ̌ tɔn tɛ́ nɔ yi wa ɖo zǎn ɔ́ mɛ? Mi jɛ nǔkanbyɔ́ jí bó ɖɔ nú kponɔzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ, bónú yě ní tɛ́nkpɔ́n lǒ kan nǔ byɔ́ ɛ. É ɖɔ è nǎ wlí bó cyɔ́n alɔ jǐ tɔn jɛ́n wɛ ǎ. Amɔ̌ è ka ná kan nǔ byɔ́ ɛ, bɔ azɔ̌ e wa tɔ́ é nyí é ɔ́, è ɖó ná tunwun. Fí énɛ́ azɔ̌ wa nú mɛ kɔ́mɛgán lɛ́ɛ, mɛ toxogán lɛ́ɛ ɔ́, azɔ̌ wa nú mi. Gbɛtɔ́ e wá ɖo xɔxáya ɖo to mitɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi ɖó ná tunwun yě. É wɛ zɔ́n bɔ a mɔ yě mɛ e nyí tokpɔn abǐ gletoxogán lɛ́ɛ ɔ́, wěma ɖé ɖó ná ɖo gɔ̌n mitɔn, bɔ mɛɖé nyí mɛ, bó wá nyí gosín to ɖěvo mɛ bó wá xáya xɔ ɖo xá ɖé mɛ yɔ̌yɔ́ wɛ nyí ɔ́, mi ɖó ná nɔ sɛ́ ɛ dó gletoxogán gɔ́n, é jɛ dɔ̌n ná dó nyǐkɔ tɔn wěma mɛ. Fí e è nɔ nɔ é ɖíe, azɔ̌ e è nɔ wa é ɖíe. Ényí è ba mi kpo ɔ́, mɛ lě hɛn è nǎ ylɔ́ ɔ́ ɖíe. Nǔɖé wá jɛ jǐ ce wɛ nyí ɔ́, è hɛn è nǎ ylɔ́ mɛ ce lě, bɔ alǒkan énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖó ná ɖo gletoxogán gɔ́n. Hwɛ̌ lo, hwenɛ́nu ɔ́, é wá ɖo nǔɖé dó sin bɔ é wá ɖo nyakɛjafɔ ɖe ɔ́, bónú blǐjɛ́n blíbú ɔ́, é ylɔ́ mɛ e è nǎ ylɔ́ tlóló ɔ́, é hɛn ná tunwun akpá e xwé è nǎ mɔ ɛ dó é. Amɔ̌ é nyí mɔ̌ ǎ, bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ɖo nǔ e jló é wa to ɔ́ mɛ wɛ ɔ́, é sɔgbe. Alassane Seydou ɖɔ mɛɖé mɔ nyakɛjafɔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo fí ɖé hǔn, yě ní tɛ́nkpɔ́n lo ɖɔ bónú yě ná sa sɛ́n dó. É ka ná cɛ nɛ́ gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ lo gbɔn la gidɔm lɔ anɔ aɖɔ òjɔ wo ɖe lɛ. Zɛnmɔ e jɛ ɖo. O ɖe lɛ ma ɖe lɛ ma ɖo aɖa lɛ lɔ ma gi mɛ ɖe ɖe yɔ kú ayi na yi ma ɖe la mɔ tɔn wa ko si ye. Amɔ ɖe ma ɖɔ gede nu jɔ nu aɖɔ. Bɔ o gǎn hwɛntɔ́ mɔ ní kpé nukún dó ayi ná jɛ ayi gogo ɔ́, àwọn yɔzɔn jɛ yi wa. Sɛ́nu ma o ɖó yi ɖɔ ɖo ɔ́, un ná o nu gé o gbe kponɔ lɛ. Amɔ jɛ un byɔ́ dǒ ba kpɔ́n nu e gé lɛ mɛ ganjí. Yě se ɖi ayi ɖe kplékún ɔ́, yě gǎn dɔ mɛ vɔ̌tɔ́ yě ɖe. Un nya wa nu gágágágá, un cyɔ́n lɔ mɛ ní gbɛ́ lɛ jí ná mi. Mi gɔ́ ɖo avitɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ ɖɔ mlɔ mlɔ mlɔ. Jɛ lɛ mlɔ gɔ́ ɖó ná yɔzɔn lɔ un yi wa, un gɔlɔ ná kponɔ lɛ, amɔ ɖɔ gɛn ya yi. Ná nukɔn nya ní dó tín ɖo é gɛ́ sín akpá we. Akpá we lé vo mɔ̌ gɔ́ ní ɔ́ dó bɔ gǎn hwɛntɔ́ o mɔ ní kpé nukún dó ayi ná jɛ ayi gogo dédé ɔ́, é ní bɛ yí. Yɛ mɔ ní wa nu gɛ́n o ná dɔ aɖɔ mlɔmlɔ gbɛtɔ́ sín wǔjɔnú. Eye lɛ́ɛ amɔ wɛ dó ɖó kɔ atɛngbé ɔ́, mi gɔ gɔ byɔ́ dɔ̌ wlán nɛ́ gɛ́n ganjí. Mi mɔ mɛ ɖě ɖɔ é nyí ɖɔ sɛ́n ɖe sɛ́n ɖe mi ná avɔ kpa. Nɛ́ gɛ́n ɔ́, ná lɔ dɔ jɔba ɖó mi mɔ lɔ é jɔ aɖa wa nya. Amɔ̌ ya ko ɖó jijɛ. Xó nɛ́ jɛ wa ya jɛ mɔ kú ɖe nǔgbó. Ná ɖɔ lé amɔ gbɛtɔ́ sín è nɔ hu gbɛtɔ́ dó klɛn sí, è nɔ hu gbɛtɔ́ dó vodún. Klɛn tɛ́ ka ɖu gbɛtɔ́? Má ɖɔ mǐ ɖɔ xó jɔ hún nú mǐɖée. Vodún ɖě ko ɖo gbɛ mɛ fí, bɔ gbɛtɔ́ jɛ́n ná ɖu ɔ́. É gɛ́n ma yi vodún mɔ Mawu, vodún mɔ mǐ nyí Mawu ǎ mɛ, amɔ̌ nya é wá yi kpítítín ǎ. Hǔn mi ɖésú nǔjlójló mitɔn, nǔjlójló mitɔn é wɛ dɔn mi sɔ́ yi ɖó akpá énɛ́ ɔ́ xwé, bɔ ma ná wa nǔɖé bó jɛ dɛ̌n, bó xo kan, bó nyí nǔɖé ɖo gbɛ mɛ fí ɔ́, é jɛ́n zɔ́n bɔ mi ɖo awǎ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖó wɛ. É nyí vodún, mi jó vodún xó dó, bó byɔ́ miɖée mɛ. É ná jɛ nɛ. Gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ, mǐ ɖo zun takún ná xo toxó mitɔn, mǐ nɔ gɔ̌ gágá amawo jí, otin dídó jí. Azǎn kpe bɔ è dó tin ɖo azǎngagbe zɔn mlégé azǎn nukɔntɔn gɔ́. É yi dó dó tin. Bɔ otin nɛ́ jɛ yě dó nɛ́. Otin ɔ́, yě dó kpowun. Ɖo sojala ɖo nyɛ ɔ́. É yi ní bɛ yí otin dó bɛ lɔ mi lɔ dó tin lɔ mi dó. É yi bɛ tin dó ya. Ɔ́, un kanbyɔ́ we ɖ'ayǐ. Un kanbyɔ́ we ɖ'ayǐ. O, ají mɔ kú ɖe nǔ kpo é. Amɔ sín hwenu e jɔ din bó hun nukún lě din bɔ è ɖɔ atín dó xó ɖɔ wɛ é ɔ́, é ná atín e dó mǐɖée lɛ́ɛ bǐ xwíí ná nɔ gbɛ, má nɔ nǔ ganjí wɛ ɔ́, to mǐtɔn bǐ ná húzú nyí gběmú fɛɛn. Fí ɖě sɔ́ ɖe ɖo Benɛ́ to ɔ́ mɛ, bɔ è nǎ ba atín kpo ɖe ǎ. Bɔ yɛsɛ ka ná ɖo nyɛ gbangban gbédégbédé bɔ. Bɔ nǔ énɛ́ ɔ́, é nɔ kpácá nyɛ bɔ nyɛ nɔ wá kanbyɔ́ ɖɔ lé: Ɖěe dó mǐ ka ɖe bɔ xwe ɔ́ fó mǐ nɔ dó lɛ́ɛ xwewú xwewú tɛgbɛ, 10 000 tɛ́, 11 000 millions d'âmes, 11 millions d'arbres, bɔ mǐ ɖɔ to mɛ fí ɔ́. Mɛ ɖɔ lé nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí jɛ́n wa azɔ̌ bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó dó atín, gbɛtɔ́ ɖokpó nɔ dó ɖokpó jɛ́n wɛ nyí ɔ́. Mi kpɔ́n fí e mǐ ko ɖe ɖo égbé ɖo atín mɛ é. Xó énɛ́ wa azɔ̌ ǎ nɛ́. 11 millions d'âmes, 11 millions d'arbres, é wa azɔ̌ ǎ nɛ́. Bɔ mǐ ka fɔ́n xwe ɔ́ kpé jɛ́n mǐ nɔ dó. Amɔ mɛ ɔ́ mì dó afatɔ́n, tokpɔnlagán gbɔmɛ Káláví tɔn mì dó afatɔ́n. Atín dídó wɛ nyí xó ɔ́ ǎ. Ée è dó atín ɔ́ é ɔ́, è ɖǒ ná tɔ́jú. Amɔ nukún jɛ wa. È nǎ jɛ dó ɖokpó gé ɖo do ɔ́ mɛ lě bó wlí bó ná é ɔ́, kpɔ́n lě é ná vɔn alagbe é. Nǔ e zɔ́n ní ma blɛ́ we ǎ, un flín 1998 ɔ́, bɔ atín dó sín azǎn énɛ́ ɔ́ kpé bɔ nyɛ atín e è nɔ ɖu é ɔ́ sín kan è nɔ xo énɛ́ ɔ́ nyɛ nɔ yí wǎn ná. Ɖó ma tɛ flín ǎ ɔ́, gbɛtɔ́ ɖěvo hɛn ná mɔ bó gbɛ́ ɖu. Bɔ nyɛ dó hwenɛ́nu ká jɛ égbé ɔ́, 98 ɔ́ wá jɛ égbé ɔ́, atín mɔ kú ɖe nǔ kpo ná blɛ́ we ǎ. Atín énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, kwɛ́ e nyɛ mɔ ɖ'é mɛ é ɔ́, Atínsínsɛ́n énɛ́ lɛ́ɛ, akwɛ́ nyɛ nɔ mɔ ɖ'é mɛ é ɔ́, mi kpɔ́n sɛ́ dó ɔ́, nǔ ɖagbe wɛ nyí atín. Kpétí nǔ vɔ̌nu ɖɔhun, bɔ xwe ɔ́ kpé jɛ́n wɛ ɔ́, è nɔ mɔ kpɛkpɛ fínɛ́ bó nɔ ɖɔ nǔ ɖě ná jɛ́n wɛ. Bɔ gbɛtɔ́ ka jɛ fínɛ́ bó ɖó hudó tɔn, bó lɛ́ ɖɔ nú we ɖɔ émí ɖó hudó tɔn, è nɔ ɖɔ mi ba n'i, bɔ é nɔ wa ɖagbe nú mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Ényí ní bɛ yi ɖɔ ná. Hǔn Bele nú atín ɔ́ wɛ nyí mɔ̌. Mǐ byɔ́ xwe 4 ɖíe gbǒ Lomɛ dɔ̌n bɔ è ɖo azǎn énɛ́ ɔ́ gbe, azǎn nukɔntɔn e nyí ayidosún ɔ́ tɔn é ɔ́, un dó agɔnkɛ́tín ɖé. Agɔnkɛ́tín énɛ́ din ó ɖiga hú nyɛ ɖésú. Hwɛ ɖiga ɖ'ayǐ hwɛ a? Xó un ɖɔ nú we, xó ɖɔ nú we ɖe, a ma dó ɖě kpɔ́n nɛ́, a ma dó ɖě kpɔ́n nɛ́. Xó ya ɖo é wɛ tɔn kpátá mi. Hwɛ ɖiga, hwɛ nɔ tlɔ dɔ. Hwɛ ɖiga, xwe 4 ɖíe gbǒ Lomɛ dɔ̌n, é ka ɖiga hú nyɛ ɖésú. Zǎn ɖé din, zǎn ɖé din, un ko lɛ́ nukún ɖó nǔ wú ɖo fínɛ́ wɛ. Ɖó tunwun ɖɔ é sɛ́n jɛ́n wɛ ná mɔ bó ná ɖu. A mɔ hun yɔ wa. Hǔn ényí un ɖo nǔ ganjí wɛ ɔ́, atín nɔ dó gbɔn alitó alitó énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ mɛɖé lɛ́ɛ sín hɔn towe atín ɔ́ lɛ́ɛ nɔ gbɔn a? Gbangban gbedegbede. Ée jɛ atín ɔ́ dó gbé ɖo hɔn towe tó, a ylɔ́ hwi mɛxwétɔ́ ɔ́ bó ɖɔ wǎ. Atín e ná dó mǐ ɖe é ɔ́, é ɖo dandan mɛ bɔ hwi mɛ e sín hɔn to bo nya dó dó mǐ ɖe, a nǎ lébe nú atín ɔ́ bɔ atín ɔ́ ná nyɔ́. Ke atín ɔ́ kú ɔ́, a nǎ ba ɖěvo bo dó dó do tɔn mɛ. Bɔ atín ɔ́ ɖó ná gán géé, mǐ ɖó ná mɔ atín ɖo hɔn towe tó. É nyí mɔ̌ ǎ, bɔ è nɔ dó atín ɔ́ kpowun, bɔ é bló vodún gbégbla we gúdo, atín ɔ́ lɛ́ɛ bǐ nɔ fyɔ́. Bɔ ani dó atín wá mǐ ka ɖe? É sɔgbe a? É ma sɔgbe, é ma sɔgbe, é ma sɔgbe. Ée mi dó tɛn tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mi nɔ lɛ́ kɔ yi, bó nɔ lɛ́ kpé nukún dó yě wú, bó nɔ kpɔ́n alɔkpa e tɛ́ jí. Ɖó atín e ɖo fínɛ́ bɔ è nɔ dó é ɔ́, alajlánú atín é wɛ nyí atín. Ée atín ɔ́, é ɖo wǔ wɛ bó ɖo sǐnsɔ́n bó ɖo yi wɛ é ɔ́, ní é ma ná gbán ǎ, é ná jlɔ́ gbɔn alɔkpa ɖé jí, alɔkpa e jí é ná nɔ é hwi mɛ e nyí mɛ bó dó é ɔ́, bó ná ɖo alajlá ɖó n'i wɛ, bó ná ɖo gǐgɔ́ wɛ, bó ná nǔɖuɖu alɔkpa e ná ɖu, bɔ é ná wa ɖagbe n'i, ná ɖo nǐnɛ́ wɛ, bɔ atín mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná sú ɖi lě e è nɔ tɔ́jú gbɛtɔ́ ɖokpó gbɔn, bɔ é nɔ su, bó nɔ nyí nǔɖé ɖo gbɛ mɛ fí ɔ́, mɔ̌ atín lɔ ɖe é nɛ́, bɔ è ɖó ná tɔ́jú, bɔ é ná nyí nǔ. É gɛ́ ní zɔn wútu, é gɛ́ ní zɔn wútu, un lɔ mɛ ní lɔ mɛ, to gǎn Benɛ́ɛ to tɔn ɖe zɔn ɖo hwegɛ́nu ɖo to mɛ é. Do ɖɔ mú ɖɔ, ɛmɛ mɔ ɖɛ ní do otin ɖo sín nɔ mɛ ɔ́, é ná do san lɔ nú hwɛ ɔ́, é ɖó ná nyí wěma. É ma yi, é ma byɔ́ gbe wa ɔ́, é ma ɖó acɛ sigǎn tɛn san otin. Mɔ lɔ nú yɛ dɛ yɛ lɔ dɔ dodo. Bɔ xwɛ tɔn jɔ. Ntɛ lɔ sín tɔn mɛ wa. Nyɛ yí gbe n'i. Ɖó egbe mɔ kɛ ɔ́, osɛn mɔ ka yi ka ɖe wa ɔ́, sɛn ní gbɛ lɔ é ɔ́ zɔn wa nɛ. Yi mɔ wlɔ yi nɛ ma. Osɛn mɔ e ze ɖɔ lɔmlɔmlɔ. Ényí ɖɔ mɛɖé ná san otin lɔ, é ɖó ná byɔ́ gbe ɔ́. Sɛn lɔmlɔ sɛn kɛ mɔ zɔn wa ɖe ba. Ɖó egbe tó lɛ́ kpó ɖó otin san désordre. Wa ma ɖɔ nú we. Gbetakɛ́n nɛ́ e togán ɖɔ hwenɛ́nu bó ɖɔ émí ná zé ɔ́, é wá ɖe gbetakɛ́n ɔ́ tɔ́n a? Fí a kan xó byɔ́ towe nɛ́. É nyɔ́ gbetakɛ́n ɔ́ tɔ́n nɛ́ wɛ ɔ́, é ná wó bɛ́ azɔ̌. Hwenɛ́nu ɔ́, mɛɖé jɛ atín dó gbé ɔ́, é ná tunwun ɖɔ lé émí ná yi byɔ́ gbe ɖo tokpɔnlazɔ́watɛn. Ɖó gbetakɛ́n ɔ́ ɖo azɔ̌ wa wɛ xóxó. Bɔ mɛɖé jɛ atín dó gbé ɔ́, è nɔ yi byɔ́ gbe ɖo yě mɛ e nyí zungbozɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ɖo ná yí wěma, è nɔ yí wěma ɖo fí énɛ́, è nɔ yí wěma ɖo fí énɛ́ ɔ́. Amɔ̌ é ma gba kpé nɛ́. Ɛhɛn, mɛ bǐ jɛ́n ka nɔ yí wěma ɔ́ a? Yi mɔ ɖɔ wǒ lé. Có bɔ è nɔ gbɔ atín ɔ́ a? É ma nyí nɛ́ ɔ́, mɛɖé dó ɖiɛ sin ɖo aklátɔ́kan mɛ ɖo gbeɖé gbeɖé ɖɔ mɛɖé gé ɔ́, un nya san atín, un san atín gbǎkún kpó ní ɔ́ tɛn jɛ gbɛtɔ́ jí. É jɛ gbɛtɔ́ jí wɛ a? É ɖo atín ɔ́ sɛ́n bɔ nyawe nǎjínɔ wá xweyǐgbe ɔ́, atín ɔ́ jɛ amu gbé bó mú jɛ nǎwe mɔ̌kɔtɔn jí. Fí e mǐ ɖe din Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ wɛ bló bɔ é ma é wá ɖo jǐ. É ma jɛ gbɛtɔ́ jí. É ná ko nyí agɔ lɔ ma jɛ gbɛtɔ́ jí a? É jɛ, é ná ko nyí matíntɔ́. Hǔn nǔ e ɖɔ mǐ ɖe lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ nɛ́. É ɖɔ wěma e ko yí ɖ'ayǐ ɔ́, bɔ è wá kpɔ́n atín ɔ́, é ya jɛ gbigbɔ gbé ɔ́, titomɛ e ta kan sɔ́ ɖó te hwɛ̌ có gbɔ atín ɔ́, é ɖó ná sɔ́ titomɛ tɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖó te hwɛ̌ lo. É nyí mɔ̌ ǎ bɔ è nɔ yi gbɔ atín ɖě jló mɛ gbɔn kpowun ɔ́, è nɔ yi gbɔ atín mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖo mɔ̌ ɔ́, mɛ afɔ́n ma tɛgbɛ má atín dó wɛ, lo ɔ́ mǐ ka ɖo le tɔn mɔ wɛ ǎ. É ná jɛ nɛ́ gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ sɛ́nu mɔ wá ɖɔ ɖo dé yɔ nú jɔ nú nɛ ba ɖɔ bɛ lɔmlɔmlɔ otin ɔ́, mɛ lé kplé kplá dó tin. Eyi nɛ. Eyi o yi ka ɖɔ xɔ wɛ atɔ ma tó folo. A ɖo xɔ wɛ amɛ ná bɛ tin a do. Ama do tin ɖo mɛ lɔ mɛ ɖe tin o kalé mɛ. Ayɔ. Ala da lɔ la. Xó ɖě ɖe a ɖɔ din ɔ́. A ɖɔ dɛ. Xɔ wɛ atɔ ma tó folo lɛ. Ma tó folo wa lɛ. Ajibɔ. Kwlítɔ́ jó ní hɔntogbó jí ɔ́, yi dó kolatín ɖó fínɛ́. Ayi dó kolatín, ayi xɔ hɔn dó, ayi xɔ dó, ayi ma yi gbé. É wò hɔn tó wɛ. Lo ɔ́, é yi cí xwe ya bló ɖo fínɛ́ din a ko nyí doyen xwe ɔ́ gbe. A ma lɔ lɔ. A ko nyí doyen xwe ɔ́ gbe tɔn. É wò dó kolatín ɖó fínɛ́. Ní a tɛ agbɔn fínɛ́, é ná hɔn we. Ná dó lo sí o village tɔ. É wò dǎwe ná hɔn we ya. Dǎwe ní jɔ gbɛtɔ́ é ná hɔn we ya. É wá mɔ atín alɔ ají mɔ wɛ nɔ fí, é nɔ fí ya, é dó atín lɔ vɔ ɖo fínɛ́. Amɔ̌ ayi mɛ ɖé mɔ ɖo sin jɛ ɔ́, dó tin ɖo sin jɛ mɛ. En bonne et due forme. Ba yɛ tɛ ní sɛn mɔ jɛ ɖo ga wuli bo ná. Na jɛ gbɛ jɛ ɖo nuglɛ ɔ. Yɛ tɛ e nɔ wa wa nuglɛ na. Yɛ tɛ nɛ. Bɔ jɔ ɖagbo ɖagbo lɛ ɖo nya. Nya kpɔn Valentin Avɔnsɛti yɛ. É ɖo mi kpɔn mi ganjí. Ganjí. É wá Azɔngwe, Azɔngwe títa mɛ la xɔ ɔ́ nɔ. Eyi nɛ wa, é mɛ din nɛ. A kpɔ́n jɔhɔn ɖagbe ɖagbe mɔ yi ɖo ɖɔ blé flɛkɛ flɛkɛ nɛ. A ko nɔ yi ɖu koklo, a ɖu koklo lan mimɛ kpó. Gbomi wɔ ɖɔ blé. A nɔ ɖu dɔn. N jǎwe nú mɛ wɛ. É ka yi. N jǎwe nú mɛ wɛ. Hɔn mi a dó gbe tɔn na mi. Lé gbe tɔn o tin lɛ. Hɔn azan lɔ kpe. Mi ka kpɔ mi nya mi kpo tun do ka o sun mɔ mɛ lé ke fo. Sɛ mɔ jɛ ɖo. Ɖó sun ná fo mi o gɔn ti ma do. Nu mɔ Nyɛ fɔ kiri tó xwe yɛ mɛ din. Eyi nɛ. Yɛn cɛ na lé kplekpo mitɔn. Mi kúdó azan mitɔn, kúdó azan mitɔn lɔ blɔ. Tó mi ná ɖo te ɖu yɛ gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ. Amɔ mi wá nya nu nyɔɛ ɖěvo jí. En bonne et due forme sɛn ɖe mɔ. É jɛ ɖo. Omɛ nu nɔ vɛ́ mi wú lo, akɔ e lɛ́ mɛ nu nɔ vɛ́ mi nukún mɛ. Èdè wɛ títí wɛ ɖo ti yɛ. Lě jɛ wá gbɛ ná. Lě jɛ wá gbɛ ná. Cɛmo, é ná cɛ nú we. É ná cɛ nɛ. Ohan yě lɛ bǐ kpátá ɔ́, ɛdu wo kɛlɛ é ɖɔ. Gbangban gbidigbidi ganjí sɛn mɔ. Yá dó gbe ntɔ́ dɔn tamɛ ɖaxó. Ganjí, a dó gbe ná dɛ yi. Tamada o. Yě ɖɔhun. Yě ɖɔhun. Gbɛví dó fɔn gbe ɖɔ tɔ́ tɔn. Olɔ ɖɔ dɛ yi. Amɔ lɔ amɔ dɛ yi. Tɔ́ tɔn dɛ yi. N lé kplɔ ɖɔ mi le. Tamada xo yě ɖɔ ba xɔ tɔ́ ba zoto. Ɔ ganjí ganjí, a dó gbe ni. Ló mɔ lɔ gúnɔ jí nɛ. A jɛ sɛnu mɔ e jɛ nu. E ye ma wo tɔ́ ba amɔ ohan jí lé ma. Amɔ mɔ gbe lɔ. A nya kpɔ́n gbe lɔ ganjí, amɔ lɔ gbe lɔ nya ná ɖi tɔ́ sín gbe. Sɛnu gbe jɔ a. Oyin ná da asi bó ná wú nyɔ̌nu ǎ. Ògbédé tó tó tó. Nɛ mɛ bɔlɔ bɔ we. Ayi bó ná wú àwìjẹ ǎ. Ògbédé tó tó tó. Ale gbi gbi wo gbi go gbi gbi gbi. Tíwù tíwù tíwù. Bɔlɔ bɔ we. Tíwù bónú mǐ yi sódókpá jɔmamɔ. Bokɔ́nɔ sódókpá jɔmamɔ. Élɔ́ ní wa gbasa ɖo é bɔ mí ná kɛ nu kpa do ɛdu. Mɔ ní bɛ yí túlá dó lǒgbe. Mɛ mɔ ní ɖo túlá dó lǒgbe ɔ́, bɔ dǔgɛn ɖo hɔnmɛ nɛ́, étɛ́ ní vǐ ayi, nɛ̌ a zɔn gbɔn, nɛ̌ a kɔn a ba yi ɖo, nɛ̌ nɔ. Nɛ̌ ka mɔ lo tun mɛ nyi túlá dó lǒgbe nɔ é. Mí lɛ́ ma ɖó ná ɖɔ wa, fakantɔ kpabliba, en bonne et due forme, bokɔ́nɔ sódókpá. Bokɔ́nɔ xɔ nyi ɖ'ayǐ a? É sɔgbe. Sódókpá mi kú avɔ. Mi lɛ́ kú avɔ, mi kúdó nǔwiwa. Mi kúdó azɔ̌ mitɔn. É ná cɛ nú mi. Bɔlɔ du ɔ́, e du ɔ́ lɛ́ din ɔ́, bɛ lɛ́ gosín du ɖě ɔ́ jí bó lɛ́ wá du ɖěvo jí. Awɔ yi sódókpá, e fa du ɖe ɖɔ. Sódókpá jɔmamɔ. Sódókpá ta nɔ zlɛ a? Ahɛn. Avɛ o. Fa du ɖe ɖɔ ma jí. Cɛ túlá klɛ bɔ kpɔlí jǒgbe ɖɔ mɔ. É ɖɔ sókúnú dó kpá bɔ ta nɔ zlɛ o. Ta nɔ zlɛ amɔ ye ná yi ahunya. N tó bɛ yi clôture. Amɔ takún bɛ yi ní gabi. Awɔ tangba. É gbɛ kudu gbɛ. Tangba. Oo, sódókpá mi kú avɔ. Oo, dó nú mi. Mi sɔ́ miɖée sɔ́ xwlé mɛ ɖo mǐ kpɔ́n wɛ lɛ́ɛ bó yi o. Nɔ yi du ɔ́ jí. Du ɔ́ jí. É nyɔ́, è ɖe mǐ ɖɔ bokɔ́nɔ sódókpá zǎnnu sín zǐnvie sín ayǐkúngban ɔ́ jí, bɔ égbé hɔn mɛ mǐ ná kɛ nu dó cɛ túlá klɛ bɔ kpɔlí túlá dó lǒgbe sín alixo. Un sɔ́ fá un xomlá nǔ e ko nɔ xomlá bó nɔ ɖɔ fá un xomlá bǐ. Ɖó bokɔ́nɔ lɔ̌n tɔn lɔ́n bɔ é ɖo gbɛ nɔ ɖu nya. Un xomlá bokɔ́nɔ ce David Kofi Aza, bó byɔ́ fá tó mɛ. Cɛ túlá klɛ bɔ túlá dó lǒgbe ɖo azǎn kpé. Azǎn e ɖo nǔ xwɛ jónɔtɔ́ ɖě nya kokló ná hú dó dakpo wú ǎ. A ɖó azǎn mì ɖɔ wǎ gɔ̌n ce mǐ ná ɖu nǔ, mǐ ná jɛ awǎ. Bɔ hwenu e wá gɔ̌n towe a zé kpo bó jɛ kokló nya ná jí. Éeǒ, a wó bló nǔ bǐ dó te bɔ un wá ɔ́, mǐ ná xɛ jǒ nú mǐɖée wɛ ná nyí. Túlá dó lǒgbe nɛ́. É ɖɛ kún nɔ xo akpa dó nukɔn bó nɔ kan hun byɔ́ ó. Akpa ɖíe ɖo nukɔn towe, bɔ a nɔ kanbyɔ́ ɖɔ hun tɔn a jí. Hwi lɔ wó tunwun nú hun ɔ́ tɔn kpó ma tɔn kpó a, hwi lɔ wó tunwun. Túlá dó lǒgbe nɛ́. É dó gesi ɖɔ jɛnglɛnví lɔ̌nfín tɔn, a jɛ tɔ a tɔ́n, a jɛ do a tɔ́n, a jɛ zo a tɔ́n, gbɛ gúdo bɔ gbɛ nukɔn ná nyɔ́. Du e jí wɛ mɔ bokɔ́nɔ ɖɔ un sɛn fá ɖe é nɛ́. Fá wɛ ɖo atɛ mɛ, bɔ nǔ tɔn nɔ vɛ́ mɛ lɛ́ɛ wú bɔ é ɖɔ mì ná bú fá. Mɛ e ɖó túlá dó lǒgbe lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ ɖó mɔ gěgé nú yě. Xwlékpɔ́n nɔ sukpɔ́ dó yě, bɔ yě ka nɔ tɔ́n sín mɛ. Nú yě wa nǔ ɖo wú ganjí, yě nɔ tɔ́n sín mɛ. È sɔ́ fá ɔ́, có fá ná mlɔ́ ayǐ ɔ́ nɔ dlɛ́n kpɔlí. È ɖɔ n'i ɖɔ fí e ɖe ɔ́ kú ɖokpó ná ɖe ɔ́, nɛ̌ é bló gbɔn? É ɖɔ ní kplakpla ɖokpó é bǒ cyɔ́ bó yí avɔ bó blá dó bó sɔ́ ɖó fínɛ́. Ɖěe é jɛ jɛ fínɛ́ gbadanu, è mɔ ɖɔ fá wɛ ɖo fínɛ́, è sɔ́, bó sɔ́ nyi dó tɔ, bó ɖɔ ayǐhɔ́n mì kún sɔ́ ná mɔ ɛ ó. Ayǐhɔ́n ɔ́, fá ɖo atɛ mɛ bɔ é ɖɔ un sɛn fá, bɔ é ɖɔ un jɛ tɔ ɔ́ nɔ tɔn. Ɖo ná. Nɛ̌ é ná nyí mɔ̌ gbɔn? É ɖó xó ɖé a? Gbadanu sɔ́ ya mlɔ́ ayǐ ɔ́, du ɖokpó ɔ́ fó lɛ́ sá avɔ dó fínɛ́. Yě wá din, yě kun do bɛ́ d'é mɛ. Bó ɖi, bó ɖi, bó tunwun ɖɔ fá tɔn fó. Ayǐhɔ́n yě wá bɔ é ɖɔ un sɛn fá, é ɖɔ un jɛ tɔ ɔ́ nɔ tɔn, un jɛ do mɛ ɔ́ nɔ tɔn. Tɛ́ mǐ ka ná bló n'i? Atɔngɔ́ e wǎ lo azě bo ɖɔ din xó tɔn ná fó sɔ́ nyi dó zo mɛ. Bó dó zo. Bó dó zo e. É fɔ́n, è wǎ, é ɖɔ anɛ̌, é ɖɔ mì, é ɖɔ un sɛn fá, é ɖɔ un jɛ tɔ nɔ tɔn, un jɛ do mɛ nɔ tɔn, un jɛ zo mɛ nɔ tɔn, bɔ gbɛ gúdo nɔ bɔ gbɛ nukɔn nɔ nyɔ́. Fí e mɔ bokɔ́nɔ ɖe nɔ sɛn fá ɖe bɔ é nɔ ɖɔ mɔ̌ nú mɛ ɖe ɔ́, do e jí wɛ é nɛ́. Toladólogbe nɛ́. É ɖɔ nǔɖé mɔ nɔ zin kó dɛ́, kó wɛ nɔ zin nǔ dɛ́. Mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ, nú yě wa nǔ ɖo yě wú ɔ́, mɛɖé nɔ hwlɛ́n agba xá yě bó nɔ ɖu ɖo yě jí ǎ. Nǔ e nyí kó ɔ́ wɛ nyí tɛ fí ɖé ɖiɖi ɔ́. Nǔɖé nɔ zin fínɛ́ ɖe ǎ, fínɛ́ wɛ nɔ zin nǔ dɛ́. Hǔn mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ma wa nǔ ɖo yě wú, yěɖée wɛ nɔ jɛ ayǐ ɖo kɛn nukɔn. Bɔ lí Toladólogbe ɔ́. É ka bɛ́ ɖɔ yě wa nǔ ɖo yě go ganjí ɔ́. Nǔɖé ná kpé yě wú ǎ. Tito e tɔn mɔ e ɖo lɛ́ɛ ɔ́ gɛ́n dó nǔ ɖo yi o. Gbe kpɔ́n é ná jɛ mɔ ɖiɖo mɛ lɛ́ɛ tɔn mɛ ǎ. Toladólogbe nɛ́. É ka dó gesi ɖɔ jlé o, kúxɔ́sú agblagójí kún kɛ́ nɔ hu avɔ ɖo kɔ ná nɔ ó. Kúxɔ́sú agblagójí nɔ hu avɔ ɖo kɔ ná nɔ ǎ. Fí e nɔ sɔ́ avɔ dó kɔ nú yě ɖe bɔ é nɔ nyí nǔ ɖó nú tunwun yě, bɔ é nɔ nǔ nyanya ɖé nɔ wa yě ɖo Toladólogbe ɔ́ jí ǎ. Toladólogbe ka nɔ jó xomɛsin dó, ɖó xomɛsin yětɔn nɔ sukpɔ́. É ɖo ama vívɛ́, wǎ ɖe vǐvɛ́ kpo, bó wá nɔ ama hwan mɛ. Nú mɛ lɛ́ɛ ma jó xomɛsin dó ǎ, yě sixú nɔ mɛ mɛ ǎ, xomɛsin yětɔn nɔ hɛn nǔ gblé nú yě. Yě ka nɔ yí mɛ dó akpá ǎ, é nyɔ́ nú yě ǎ. Yě ɖo mɛ yí dó akpá wɛ nɔ wá wa yě. Ɖó ɖɔ kú ná ba xɔnɔ kpo, bó ka ná hu adɔhwetɔ́. Kú ná ba xɔnɔ kpo, bó ná hu adɔhwetɔ́. Toladólogbe nɛ́. Toladólogbe. É ɖɔ lé nǔ énɛ́ wa jijɛ wɛ sɔ́ yi ɖɔ lé ɖésú zɔn dandan wɛ alo ɔ́, nǔ e ɖó ná jɛ ɖo gbɛzán tɔn mɛ ɔ́. Tɔn mɛ ɔ́ nɛ́. É gǎn yɛ mɛ lɔ ɖo akpá ɖé ɖé ɔ́. Mɛ ɔ́ ná kú dó kɔ n'i abǐ mɛ ɔ́ ná dó nǔɖé sin dó kɔ n'i. Ee nɛ́, Toladólogbe sín alixo ɖé ɔ́ nɛ́. Toladólogbe ka dó gesi ɖɔ kpéjélé kún ɖɔ mì ná ɖe do nú tɔ, bɔ tɔ ka lɛ́ tɔn hwenu ɖɔ tɔ ná jɛ wě. Fí e mɛ ɖo mɛ ɖɔ è nǐ mɔ nɔ ɖe do nú mɛ ɖo Toladólogbe jí ó. Mɛ lě ɔ́ fɔ ɖɔ tɔn ná wa lě n'i, hwenu mɛ ɔ́ já ɖɔ towe ɔ́, afɔ towe bǐ ná ɖo jɔhɔn mɛ. Toladólogbe ɔ́, é nɛ́. Toladólogbe ɔ́ ka dó gesi ɖɔ kúxɔ́sú sín asi alawěwe mɛ ɖé mɔ nɔ ba Toladólogbe ba azɔn atɔn bo gán. Fí e mǐ ɔ́ ɖɔ ɖɔ nǔ nyí mɛsi ɛ nǐ mɔ nɔ sɛkpɔ́ ɖé wú ɔ́ nɛ́. Nú è ɖo mɛsi ba ɔ́, nǔ ayi wa yě, Toladólogbe nɛ́. Toladólogbe ɔ́ ka dó gesi ɖɔ jí mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ wá nyí nǔ ɖaxó. Mɛ nǔ ɖaxó yětɔn nyí mɛ ɔ́, é nɔ wá sín yěɖée zé hwe ɔ́ wú, bɔ è nɔ mɔ tɛn bo ɖe nǔ ɖaxó. Ɖó é dó gesi ɖɔ děkín sɔ nǔ bó sɔ coco, acɛ tɔn nɔ kú. Nú děkín sɔ nǔ bó sɔ coco ɔ́, acɛ tɔn nɔ kú. Mi ná ɖɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn élɔ́ jlé, axɔ́xó ɖé ɖo kɔ nú yě, bɔ è ba ɔ́ vodún xɔ wɛ nɔ nyí ɖo Toladólogbe jí. Étɛ́wútu fá ɖɔ mɔ̌? Oo, Aglavu Wěsú kpódó Aglǔzagbo kpó wɛ jɛ agbɛ. Yě jɛ agbɛ ɔ́, yě su fá. Dutɛ́ jí mǐ ka nɔ bó wá gbɛ mɔ ɖagbe bɔ fá ɖɔ n'i ɖɔ vɔ̌ è nǎ sá. Amǎ có è nǎ wá gbɛ bo ji vǐ, è nǎ dó kplí vodún. Nú Toladólogbe nɔ é sɛn wɛ a, étɛ́ wɛ a, é kán wɛ a, mǐ ná ɖɔ vodún xɔ ɖé kɔ tɔn. É má nyí wɛ ka dó kplí, amɛ tɔn lɛ́ɛ dó kplí vodún ɖé cóbó ji dandan. Bɔ ɖě ɖɔ è nǎ yi ɖe kplí ɔ́, kplí è nǎ dó cóbó wá gbɛ mɛ. Yě mɛ lɛ́ɛ dó kplí. Yě wá gbɛ mɛ bló tán ɖé ǎ, yě mɛ bǐ mɔ xo. Yě mɔ xo ɔ́, yě ji vǐ. Ɖěe yě ji vǐ ɔ́, Aglǔza ɖɔ nú Aglavu Wěsú ɖɔ nya, mǐ ní ɖe vodún kpá élɔ́ sín kɔ. Mǐ ní ɖe vodún xó élɔ́ sín kɔ. Aglǔza ɖɔ nú Aglavu Wěsú ɖɔ mí lɛ́ɛ mí ó já ji vǐ émítɔn ɖ'ayǐ ɖɔ vodún kún wa nǔtí nú émí ó. Ahan. Éyɛ́ sɔ́ tunwun mɛ wa ɖagbe n'i ɔ́ ǎ. É ɖɔ ma gǐ wa ɖe ǎ. Ɛhɛn, din ɔ́, Aglavu Wěsú cí te ɔ́, é yi ɖe kplí tɔn. Bó ɖo fínɛ́ xwíí. Jǒnɔ wá axɔ́sú ɔ́ gɔ́n ɖɔ ní kpɔ́n hanví ɖokpó hu nú jǒnɔ lɛ́ɛ nú émí. É jɛ hanví lɛ́ɛ hu jí. É jɛ hanví lɛ́ɛ hu jí káká bɔ é kpo hannɔ. Axɔ́sú ɖě wá axɔ́sú ɖě ɔ́ gɔ́n wɛ ní kpɔ́n han ɖokpó bó hu. Bɔ é ɖɔ hannɔ wɛ kpo ɖo fí bɔ é ní wlí bó hu bó. Bɔ é bɛ́ wezun. Wezun dó wɛ, é ɖo yiyi wɛ, bɔ é ɖo gǔdo tɔn, bó ɖo nyɛ ká bɔ é jɛ zunkɔ́ ɖokpó ta. Agbɔ̌ kpé bǐ. Bɔ é ɖɔ vodún. Nǔ e Aglǔza ɖɔ é nɛ́. Vodún. Aglavu Wěsú nɔ dɔn bó ɖɔ axɔ́xó ɖé wɛ ko ɖu ɖ'ayǐ. Axɔ́xó ɖé wɛ ko ɖu ɖ'ayǐ. É nɔ gbóɖó ni. É nɛ́. Axɔ́xó ɖé ko ɖu ɖ'ayǐ. Ɖě ɖɔ mɔ̌ lo ɔ́, è wá ɖɔ axɔ́xó ɖo kɔ tɔn ɖ'ayǐ, a jɛ ní zé Aglǔza bo hu fí mɛ, a ɖɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɖɔ vǐ wɛ sɛn a? Étɛ́ wɛ a? É yi kán wɛ a? Axɔ́xó ɖé ɖo kɔ n'i. Ní yá wǔ yi sú. Bɔ è nǎ yá wǔ ba vodún káká bó yi ɖo axɔ́ tɔn. Má ma nyí mɔ̌ ǎ, é nɔ wá vɛ́ wǔ. Do bɛ mɔ ɖo Toladólogbe lɛ́ɛ. Toladólogbe nɛ́. O mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, gbɛtɔ́ sakasaka è nǎ nyí a? É o mɛ wa nɛnɛ. A de ɖɔ ɖé ma lɔ anyi. Eo, a mɔ fá nɔ fo mɛ wɛ. Nyɛ sí ɖo fí din bo ɖó Toladólogbe. Hwɛ sí ɖo Toladólogbe, mɛ̌ mǐ ɖo agbaza ɖokpó ɔ́ ǎ. Ɖokpó ɔ́. Énɛ́ ɔ́ wɛ è nɔ ɖɔ bɔ hweɖélɛ́nu tíin mǐ kpo ɖo gbǐgbɛ́ nú mɛ gěgé wɛ. Mɔ ɖɔ agbaza fo lě, é fo lě ɔ́ nɔ. Fá nyɛ tɔn ɔ́, nyɛ hɛn ná tɛ Toladólogbe. Nyɛ jɛ́n kpó gbɛtɔ́ kpó tíin, bó ɖó kpɔlí ɖokpó ɔ́. Nú a ka mɔ éyɛ́ ɔ́, é dó agba hú nyɛ. Kolo, jó gǎn dó kpɔlílé kplɔ́ jí. Fanɔví mitɔn. Fanɔví ce ɔ́ ka dó agba hú nyɛ. Jó gǎn dó kpɔlílé kplɔ́ jí ɖo gbɛ mɛ. Hǔn mǐ ná ɖɔ din ɖɔ ké é kún ɖó kpɔlí énɛ́ wɛ a? Ná ɖɔ din é kún ɖó kpɔlí énɛ́ wɛ a? Mǐ hɛn mǐ ná ɖó kpɔlí bɔ agbaza ná nyí ɖokpó ɔ́ a? Hǔn mǐ ná ɖɔ ɖɔ ké kpɔlí lě agbaza lě jɛ́n ná ɖó ɔ́, é ná jɛ nu ǎ. É ná jɛ nu ǎ. Parce que mi mɛ we lɛ́ɛ ɖo fí din ɔ́, mi hɛn mi ná nyí fanɔví. Mi ma ka nyí nɔ lɔ ma ɖó corpulence ɖokpó ɔ́. Ee o, oni lɔ ni te o kɛ lɔ ba. Nya énɛ́ flɛ́n jí ɔ́, é ɖe agbaza sɔ ya. Nya ɖe agbaza wí. Fa ɔ́, nú mɛ ɔ́ wá, bɔ fa ɔ́ agbaza ɖě é ɖó ɔ́, é wɛ mi ná zé bó ná kpɔ́n bó dó sú n'i bó ɖe adlá n'i ná ɖo fa jí. Ɖó Túládólógbé ɔ́ dó gesi ɖɔ kokló adǒtɔ́ ɖɔ mi ɖo gbɛ ɔ́ sɛ́kún ná nɔ alomata o. Ényí mi ɖo gbɛ ɔ́. Sɛ́kún ná nɔ alomata o. É ná yi cúntín. Eyi nɛ. Fí mi ɖɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɖɔ gbɛtɔ́ kɔ gaga ɖé nɔ dó ya nú yě. Nú mɛ ɖésú ka ɖó kɔ gaga ɖ'ayǐ ɔ́, mi sɔ́ si ɖe adlá n'i ɔ́ ní nya. Ani mɛ e fa nɔ fó ná ɖésú ko gbɛtɔ́ bó bɔ kɔ tɔn ɖi ga ɖi nya lɔ ɖɔhun ɔ́. Mi sɔ́ si ɖe adlá n'i ɔ́ ní nya. Hǔn mǐ ná ɖɔ din ɖɔ ké fa hɛn ná fo mɛ bǐ. Mɛ agbaza e mɛ ɔ́ ɖó ɔ́, é wɛ mǐ ná kpɔ́n bó dó su n'i. Agbaza e ɖó ɔ́, sinmɛ e ɖó ɔ́, é wɛ mǐ ná kpɔ́n bó ɖe adlá n'i ná. Mǐ ma ɖo ɖagbe wa n'i wɛ, bó vɔ́ zín dó do mɛ. Ma wɔ zín dó do mɛ wa. Mɔ̌ wɛ fa ɖe ɔ́ nɛ́. É jɛ bɔ mɛ bó ní ɖo Túládólógbé. Étɛ́ ma ka sɛkpɔ́? Ɖo sɛ́n mɛ, mɛ ɖó Túládólógbé ɔ́ ɖó aloma gbeɖé ǎ. Aloma, ama vɛ́. É ɖó aloma. Ɖó é ɖo aloma ɖu wɛ, xomɛsin ɔ́ nɔ sukpɔ́ dó e. O, mi mɔ ya, mɛ mɔ ní ɖo Túládólógbé lɛ́ɛ, ma zɔ́n mɔ ɖɔ lé ganjí. Ama ɖu wɛ cɛ si gán ɖu ama vívɛ́ wa yi ɖɔ mɔ. Bẹ́ẹ̀ ni. Mɛ ɖó Túládólógbé ɔ́, nǔ e nyí děkín kaví ɖó gosín coco wɛ ná ɖu ǎ. Ɖó fa dó sa gbeɖé fín bó ɖɔ jí, nú děkín sa nǔ bó sɔ coco ɔ́, acɛ tɔn nɔ kú. Hwenu coco zán wɛ, nǔ e gosín dě wéni ɔ́ zán wɛ ɔ́, abi tɔn ná nɔ kú. Bɔ ami lo? Nǔ e gosín dě ɔ́. E ɖo sɛ́n mɛ, mi ná ɖɔ sɛ́n xó ɖé, mi ná dó sɛ́n nɛ́ lɛ́ɛ ni. Sɛ́n e ɖo nǔ lɛ́ɛ ɖu wɛ káká dó nú coco hwenu xó tɔn fó, acɛ tɔn ná kú. Acɛ tɔn ná kú. Mǐ ka ná ɖɔ n'i ɖɔ nyɔ̌nu wɛ nyí ɔ́, ní ma nɔ dě bó mɔ nǔ jɛ dě ó. Ani ma nɔ dě jí bó agɔnjija ó. Agɔnjija ó. Súnnu wɛ ka nyí hǔn, ní ma ba mɛ si gbeɖé ó. Nǔjló mɛ zɛ jlɛ̌ wú ɔ́. Ní ma Túládólógbé ɖé. Ní ma ka yi mɛ ɖó akpá gbeɖé ó. Hǔn é bɛ́ yi ɖó nyɔ̌si nɛ́ ɔ́, ní ma ɖo nya dɔvɔ gbeɖé ó. Mɔ̌ wɛ fa ɖɔ ɖo fínɛ́. Ní ma yi mɛ ɖó akpá ó, é si nɔ asú xwé ɛ. Eo, nɔ asú xwé o. Eo. Ní ma yi mɛ ɖó akpá ó. Xɔ́ntɔn ce ɖíe wǎ nɔ akpá ce kpɛɖé. É ná vɛ́ wǔ. É ná vɛ́ wǔ. Ɖó é ɖɔ kú ná ba xɔnɔ kpo, bó ná hu adɔhwetɔ́. Mɛ e wá hwe adɔ̌ ɖo fínɛ́ ná hu i. Hǔn mɛ énɛ́ lɛ́ɛ nɔ yi mɛ dó akpá ǎ. Yě ka nɔ jó xomɛsin ɔ́ dó. Yě ka nɔ ɖe do nú mɛ ɖo do énɛ́ ɔ́ jí ǎ. Ɖó é ɖo do ɖe nú mɛ wɛ, nú mɛ ɔ́ jɛ wá ɖe do nú é ná nyí kú nú hwɛ, Túládólógbé nɛ́. Bɔ é ka ná hɛn nǔ étɔn. Ɖó nǔ étɔn dɔn kú dó kɔ nú yě. Fí mɛ bǐ ɖo xó ɖɔ din, nú ɖokpó e Túládólógbé ná wá kɛ ɔ́, é wɛ nyí kú n'i. Túládólógbé. Un bɛ ɖɔ mlɔmlɔ, é nyí ɖɔ. Eye mɛ lě wɛ ɖɔ lě, mɛ lě wɛ ɖɔ lě lo, mɛ lě wɛ. Hǔn è nǎ nɔ hɛn nǔ yětɔn ɖo Túládólógbé ɔ́ jí, bó ka ná jó xomɛsin akpɔ mimɔ dó. Mɛ lɛ́ɛ ka ba ɔ́, kún yětɔn gěgé nɔ gosín ayɔkún mɛ. Ayɔ. Ayɔ lɛ́ɛ sín kún. Mɔti sɔrɔ ní kpé lɛ́ɛ. Hǔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ bló sara gbɔn mosquée lɛ́ɛ, bɔ é nɔ mɔ tɛn bó nɔ nyɔ́ nú yě. Ɖó Túlá nagonu wɛ. Túlá ayɔ wɛ é gosín. É bló Túlá. Túlá nɛ́. Donc é ná bló sara gbɔn mosquée lɛ́ɛ, bɔ é lɛ́ vɔ́ nɔ nyí ɖagbe nú yě ɖo fínɛ́. Fí e nyɔ̌ná yětɔn gěgé nɔ gún kún kplá fí mɔ̌kɔtɔn ɖé lɛ́ɛ ɔ́, é nɛ́ ɖo Túládólógbé jí. Bɔ ɖě mɔ kɛ ni ɔ́, mɛ mɔ ɖo fagɛ lɛ, klɛn mi ɖo ta gbɔn mɔ. Avɔ tɛ́ nu tɛ́ couleur tɛ́ na avɔ, ni tɛ́ nu vɛ yi. Eo, ɖo sɛ́n mɛ ɔ́, Túládólógbé ɖésú lě ɔ́, kpɔlí ɖé nɔ tɔ lě nú é yi zun bó tɛ ɔ́, klibibi mɛ wɛ ná nɔ. Avɔ ɖé wɛ nyí mɔ̌ nyí klibibi. Ɖó é ɖɔ kúxɔ́sú xa nǔ ɖě kún nɔ xa hwɛ kan ɖo klibibi mɛ ɖo azǎn hízí. Ee nɛ. Túládólógbé avɔ ɖé tínmɛ ylɔ́ klibibi, bó nɔ nyí kanvɔ ɖɔhun ɖé. Ah, kanvɔ. É nyí kanvɔ ǎ, klibibi wɛ nɔ nyí. Yɛ ɖó ná mɔ lé. Klibibi nɔ kpo nyi ɖo avɔ hwan mɛ ǎ. Avɔ ɖé wɛ bó nyí avɔ bɔ mɛxó lɛ́ɛ wɛ nɔ zán ɖ'ayǐ. Bɔ è ja mɔ̌ kánflán nɔ mǐtɔn ma ka sɔ́ lǎjɛ wɛ lɛ́ɛ agɔn wɛ nɔ lɔn avɔ énɛ́ lɛ́ɛ. Bɔ é ɖɔ klibibi. Nú Túládólógbé nɔ dó klibibi ɔ́, ní ná kpo tɔn va ɔ́ ná vɛ́ wǔ. Kabi kpɔlí tɔn ɖo klibibi mɛ ɔ́. Bɔ é ma ɖó ɖɔ mɔ ɖɔ é ma ɖó ɖɔ couleur ɖě e o wuntun élɔ́ lɛ́ɛ, couleur élɔ́ zán wěwé, nǔ vɔvɔ kéké. Túládólógbé ɔ́ normalement nǔ wěwé yí ɖě dó lě fó wɛ nyɔ́ n'i ǎ. Ɖó nú ganmɛ kpo ná ɖɔ hwenuxó kléwún ɖé ɖo Túládólógbé jí ɔ́, kú sín asi ɔ́, ala wěwé wɛ. Bɔ mɛɖé nɔ yě si é kpɛn kú sín asi wɛ è ɖɔ. Bɔ fa wá mɔ ɛ bó ɖɔ jí lé mí lɛ́ɛ mí ba, Túládólógbé ɔ́ mɔ ɛ ɖɔ jí lé mí lɛ́ɛ mí ba bó ná ɖó xó xá ɛ. Bɔ é ɖɔ hě, é tunwun mɛɖaxó wá jí. Bɔ ní jó mɛɖaxó xó dó. Ah bon? É ɖ'é wú ɔ́, é ba nyɔ̌nu azɔn atɔn gbe ɖokpó. Kúká yi tomɛ ɔ́, nú é wá ɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ bǐ nɔ wá kan xwé byɔ́ ɖo asá tɔn mɛ, có nɔ ɖidó xɔ yětɔn lɛ́ɛ mɛ. Gbe nɛ́ gbe nyɔ̌nu énɛ́ wá kan xwé byɔ́ bɔ kú ɖɔ mɛ̌ bó yi gɔ̌n tɔn, bó ɖɔ n'i ɖɔ jlé ɖagbe a jí. Bɔ é ɖɔ nyɛ ɖɔ nǔ e mɔ nɔ jɛ a jɛ, émí kún sɔ́ ɖo xɔ tɔn mɛ, bɔ é ɖɔ émí kún ɖo xɔ émítɔn mɛ, ɖɔ mɛ̌ nyí mɛ ɖo tomɛ fí bó ná glá bló mɔ̌. Kú ɔ́ sɔ́ agblagójí ɖó gan bó ɖɔ có ná sɔ zǎnzǎn tɛɛn ní súnnu e ɖo tomɛ lɛ́ɛ bǐ ajɔ ayé nya nú émí. Ée Túládólógbe se mɔ̌ ɖɔ xó ɖe ɔ́ ɖíe. É dán sɔ́ kpɔ lé bɔ Túládólógbe fo. Nɛ̌ ná mɔ ɖo fínɛ́ ɖɔ babá wɛ ná yi, bó ná yi avɔ vúnvún, bó ná dó bó ná lɛ babá gǔn wútu, bó ná bló nǔ wa nǔ mɔ̌nɔ, bó ná wá. Bɔ é sá avɔ nǔgbó bó wá, bɔ to kplé nǔgbó bɔ kú ɔ́ sɔ́ agblagójí wá, bó ɖe nyɔ̌nu ɔ́ dó nukɔn. Fí mɛ ɔ́ ka ɖe fí? Fítɛ́ mɛ ɔ́ ɖe ɖo mɛ lɛ́ɛ mɛ ní xlɛ́ mi mɛ e bló mɔ̌ mì ní kpɔ́n ɛ. Bɔ é yɛ káká bó jɛ taɖunɔ ɔ́ jí, bó kpɔ́n ɛ bó ɖɔ mɛ ɔ́ ɖíe, bɔ kú kpɔ́n ɛ, bó ɖɔ taɖunɔ élɔ́ wɛ ná dó afɔ gbe nú yɛ wɛ mɛ élɔ́. Bó xo tó mɛ nú nyɔ̌nu ɔ́. Ní bɛ́ ɖe kpó taɖunɔ kpó è nɔ dɔn bó ɖɔ bó ɖidó. Túládólógbe jɛ xwé gbe, é byɔ́ amasin mɛ. Lɛ wǔ bó lɛ tɔn. Mǐ flú e ji han ɖe, mǐ flú Jɛsú ɖe nɛ́. Hǔn mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ wa yɛ, bó nɔ yí nǔ, bó nɔ yi wa nǔ e ma ná wa. Gbɛtɔ́ yɛmɛnúwatɔ́. Oo, Sódókpá bokɔ́nɔ. Sódókpá jɔmamu. Jɔmamu. Mawu ní kpɔ́n mi. Yɛ hwe é ɖíe mǐdɛɛ mi amɔ. Ɛmɛ mi nɔ lɛ ɖo ma ɖó ami. Nɔ ɖɔ mǔ ɖɔ fa ɖó ɛ tɛ́n tɔn mɛ dandan sɛ́n mɔ é jɛ ɖó. Ényí nɛ́ mi mɔ ɖé nɛ́, mi mɔ ní ɖo wuntun mɔ ní bɛ yi Túládólógbe lé ɔ́, ényí nɛ́ mi gi nɛ́, ényí azǎn ɔ́ ɖo susu ɔ́, mi gɔ akɛ ɖo kpado fa sín odǔ lɛ́ɛ vo gɔ amɛ, bɔ mi gɔ mɔ nukúnnú jɛ mɛ, sɛ́n mɔ jɛ ɖo fa ma wá jǎn ma wa, o fa ma wá jǎn ko nyɔ́ wa mɛ mɔ ní kán lé ɔ́, yɛ ná bɛ ajǎn mɛ tɔn, amɔ̌ fa lɛ́ɛ tɛ́n tɔn mɛ, é gbɔn ní zozo gba. Dódó fa kpó tɛ́n tɔn mɛ. Gbigbidi sɛ́n mɔ jɛ ɖo. O ají mɔ gbɔ bónú mi. Takun tún agbɔn ná dó gbe ná o mɛɖaxó Séverin Okedudu ana, ntɔtɔ ɖaxó lé kpó nɛ, wé yi bó dó acukpa bó ɖó yi ɖó ba yi mi ɖó. Adɔ lɛ́ nyí couture ma ka hwɛn nɔ. Ɛ mi ɔn adɔ lɛ́. Ɖo ɖɔ mɔ ma bɔ zɔn nɔ, mi sɔ ntɔ lɔ. Mi da mi dó gbe ɖe ná ya to mi mi wa se ní kpó ganjí sɛ́n mɔ é jɛ ɖo ka dó gbe ná o hunɔgán jɔ wa mɔ na. Ajan ɖo awe ɖo ake ɖo sɛ dɔn kpódó hunɔgán jɔ wa mɔ tó e kpó. Amɔ̌ papa sɛ ɖo é ɖo mi gbɔ. Papa sɛ jɔ yi gbe ni. Na yi mɔ ɛ. Alo gbɛ yɛ. Na yi mɔ ɛ tɛ ko dɔn ɖo na mɔ yi lɔ wa. O na dó gbe nú sí wewu é wɛ nɔ mɔ jí dɔn bó dó alɔ mǐ bɔ mi mɔ mǐ mɛ we lɛ́ɛ sín yɛ bó mɔ Sódókpá sín yɛ fí ɔ́, sí wewu wɛ xo kan énɛ́ ɔ́ bó nɔ mɔ jí bó dó alɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí. Bɔ mɛ e ka zɔ́n bɔ mi mɔ yɛ mǐtɔn kpɔ́n ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe, yě ylɔ́ ɖɔ Hwesúga Farida é kpódó Maraxó Martin Tɔ́nyisɛ́ kpó. Yě mɛ we lɛ́ɛ wɛ ɖa énɛ́ ɔ́ ɖo xɔ ɖě ɔ́ mɛ dɔn. Cóbɔ mi ná mɔ mǐ ɖo YouTube kpódó Twitter kpódó étɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, énɛ́ ɔ́, Maraxó Modeste Hunɖekpɔ́njǐ é wɛ xo kan énɛ́ ɔ́ bɔ ná ɖɔ mi ɖɔ ényí mɛ mɔ gbɔn Wěkɛ́lámɛ sín gɔnu Eden TV ɔ́, a tɛ sɔ́ alǒkan towe ɔ́ yi Play Store ɔ́ mɛ. Play Store mɛ, énɛ́. Bó wlán Eden TV Bénin. A wlán kpowun ɔ́, é ná wá bɔ a sɔ́ bó ná sɔ́ ɖó alǒkan towe jí. A ɖo xá ɖěbǔ mɛ kpowun ɔ́ ca, a ko mɔ mǐ xóxó. A mɔ mǐ lɛ kpowun gbangban mɔ wa mǐ lɛ bǐ a mɔ titewungbe sɛ́n mɔ jɛ. O mɛ mɔ gbɔn Wěkɛ́lá mɛ gbèsè gbɔn Wěkɛ́lámɛ sín gɔnu diaspora fɔ mɔ lɛ wlán bó lɛ́ sɔ́ lɔ bó sɔ́ dó alǒkan towe jí. Play Store jí. A ɖo ayi jí ɔ́, a lɛ̌ jɛ fí ɖěbǔ. A ɖo nu se. A lɛ̌ se gbe mǐtɔn. Mǐ dó gbe nú mi. Lɔ lé nukɔn yi ɔ́, mǐ kpo ɖo kan tɔn xo wɛ. É ná cɛ ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ bó ní tɛnígbe ɔ́, mǐ ná lɛ́ ata sú ɖěvo wɛ. Ní bó yi tɛnígbe.